Oyente, bon tardi, bon bini awe den nos programa di Mi 94.7, e programa di deporte ku ta kue mas tantu hende na Boneiru, esei nos sa, esei tambe bisa, pero ta mididónan di esei ta bisa nos i laga nos ban awe ku diferente tópiko. Mi tin un invitado tambe, nos ta borda riba lokual ku mi kolega Renny Winklaar a trese ayera. Anto semper un medalha tin dos banda te tres banda me banda fini y tabata tin un banda awe nos ta bin ke otro un banda. Tur sponsornan un saludo pa bosnan esnan ku a kome kaba bon pobrechi esunnan ku no a kome ainda bon apetit tuende kasi aña awe un pabien pabien na alsi. Nos ta sigur ku alse hasi aña awe. Dus un pabien na bo, hopi aña mas di bida ruman. Mi ta wak bo banda e snack aya pa mi dal un beter. Ke men di mi no su por hasi propaganda pa e snack pasobra no ta den, pero alse sa ta kua. Ke men di nos ta topa einan pa no dal un serbes. Verder nos tin, mi ta bai kuminsá. Pa nos por haña mas chèns ku nos evitado, mas espasio pa nos evitado, mi ta kuminsá pasa den purá. Nos ta bai Champions League ku ta den top swing awor aki. Nos tin top Champions League ayera, resultado di ayera bo ta haña Club Brugge ta gana Aston Villa. Dus Bèlgika ta dal Inglatera. Bo tin Shakhtar Donetsk ta dal Young Boys. No Young Boys di Noord Saliña. Bito, bo ta tende mi? Dus Young Boys e ta Donastek ta dal e dos pa unu. Bayern Munchen ta gana Benfica un pa nada. Bayern Munchen ta ta manera flow lastu tempunan aki. E ya, no sa ki ta pasa, por ta nan ta preparando pa pa krese bek. Feyenoord ta kai vensi kontra Salzburg. Salzburg ta dal Feyenoord ku skor di tres pa unu. Internazionale ta gana Arsenal ku skor di un pa sero. Paris Saint-Germain ta pèrdè, e ta kai vensí kontra Atletico Madrid ku skor di dos pa unu. Paris unu, Atletico Madrid dos. Bo tin Crvena Zvezda dos, Barcelona sinku. Barcelona ta ganando su lastu weganan aki anto kontra team grandi, kontra Bayern Munchen, kontra Real Madrid ku skor grandi. Ya, grandi, ya, den e kas kila gana 5-2. Bo tin Sparta Praha ta pèrdè ku Brest ku skor di 2-1. Stuttgart ta pèrdè ku Atalanta ku skor di 0-2. Estén den e momento aki despues di kuater wega den e sistema nobo di Champions League. Liverpool e tin kuater hunga 12 punto, full count, ke men di full full, nada pèrdí, nada empatá, tur kos ganá. E tin un dul saldo di nuebe. Mi ta bai na e ochonan, despues e sobranan mi ta pasa riba riba nan. Sporting tin dies punto den kuater wega hunga na di dos luga. Na di tres luga Monaco, kuater punto, dies punto, kuater wega hunga, tres gana, un empatá. Bo tin Brest ta number kuater ku dies punto tambe, Internacional kuater hunga, dies punto, Barcelona kuater hunga, nuebe punto, Borussia Dortmund kuater hunga, nuebe punto, Aston Villa kuater hunga, nuebe punto. Eseinan ta e prome ochonan ku tin ku pasa awor aki ta pasa direct pa bai e dieseisnan. Ke men di nan ocho ta sigui. Djeinan di nuebe, hey, esaki ta e ferfelu di ora ku bo ta bo ta dal e for di ki yama? Install now, ya. Dus bo ta haña. Kaminda ku bo tin di number nuebe te ku e number 24. Akinan mi ke remarká ku number 23 den momento aki ta Atletico Madrid. Ta un tim grandi ku ta te bo. E tim bai lucha hopi duru pa e pasobra lo hunga mitar di e ochonan weganan, dus falta kuater. I si e sigui riba e rumbo aki e lo keda, e lo pasa pa e e otronan di nuebe te ku 24 pa e bole bai hunga pa saka ocho. Club Brugge, Feyenoord, esei ta logis ku nan ta ei den, pero na di 18 lugá bo tin Real Madrid. Anto na di 17 lugá bo tin Bayern München. Ke men di e dos ekiponan aki ta e dos ekiponan grandi ku normalmente den nan karera di di Champions League ta number un, number dos òf nan lo a kologá den de e di ocho. Ke men di ya tur kos por pasa pasobra nan tin nan kuater wega. I despues nan despues di e kuater wega nan bolbe kai for di e ochonan. Nan tin chèns atrobe pa bai hunga kontra otro pa bole sera e ochonan pa forma 16 pa nos sigui. Ke men di nan ta pará einanan laga nos spera ku den e lastu kuater weganan nan hasi nan nan bèst pa nan por subi atrobe drenta e ochonan paso un Champions League sin e ekiponan aki ya e ta pèrdè stansha paso e ekiponan ke kòrda bon ta ekiponan tòp. Nan ta. Laga no bisa esei ta e realidat ku hopi fanátiko lo ta deseá. Esei ta Champions League un tiki. Djaina nos tin nos tin pa bo e Europa League. E Europa League tin e weganan ta programá awe. Ke men di timnan ta hunga kontra otro. Bo ta haña ku awe Ajax kuator ta hunga kontra Maccabi Tel Aviv. Tel Aviv, ke men di einana nos ta mira ke Ajax ta hasi. AZ ta hunga kontra Fenerbahce, ke men di tin diferente wega interesante awe. Mi ta kue e stand den mesora pa nos skapa tempu. Bo ta haña na e promé ochonan ta Lazio, Tottenham Hotspurs, bo tin Anderlecht, Ajax. E Ajax a logra yega awor aki na Hulanda mes den competitie ta number dos no. Lapi PSV, lapi Feyenoord, amo tin mas bon ke esey. Einan Galatasaray tey, Eintracht Frankfurt tey, Midtjylland tey, Athletic Club tey. Ke men di e ekipo ochonan ta sigui. Despues bo tin je hopi mas ku tin ku bai te e number kuater ku ta Ferencvaros. Ke men di, ya, laga nos ban wak kiko ta pasa pasobra e kompetisi ei tambe ta un kompetisi hopi hopi, ya, aantrekkelijk pa UEFA. Oke, nos ta bai, mi ta bin bek, awor nos ta bin Boneiru, ayera kos tabata hot, Awe mi ta bin ku e otro banda den medalia. Mi ta kuminsá ku asuntu di reunion. Ayer ta tin diferente hende mi a tende na radio i mi a gosa un kos ku diferente di nan a bisa. Nan a bisa nos mester por bisa otro kos, bon o malu. Nos tin ku keda mes bon ku otro, pasobra kada un ta mira e kos na su manera. Pero kuai nan ta mir'é e manera korekto, esei ta despues di bo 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 debatí, anto e ora ei tin un resultado ta sali, e resultado bo ta bai kuné. Na promé lugá mester tin den e reunion ka para. E reunion ka para a sosodé un punto ku Den Algemene Ledenvergadering, tende palabra, esei ta hulandes, Algemene Ledenvergadering. Ora bo bisa Algemene Ledenvergadering ei den bo ta trata tur punto. Ku tin shen punto, shen punto bo ta trata. Na momento ku bo sali djei ku bo no a keda kla ku un punto òf ku bini, laga no bisa despues bini un punto ku bo ke trat'é, bo por yam'é Algemene Ledenvergadering mas. Pasobra Algemene Ledenvergadering ta un bes pa aña promé ku kompetisi. Bo por tin dos Algemene Vergadering. Na skol no ta yam'é ku e Plenaire Vergadering. Ora ku nos tin Plenaire Vergadering bo ta haña Liceo, vmbo, mbo, tur ta bin huntu. Nan ta plania y bisa con kico te pasa e aña aki, etcetera, etcetera. Despues nos ta bin cu bijzonder ledenvergadering. Ora bo papia de palabra bijzonder, mi a ripara hopi hende tin tin problema pa comprende e pida ei. Ora cu bo papia di un bijzonder Ledenvergadering, e ora ei e ta bai spesífiko, speshal pa un òf dos, bo ta tres punto ku bo ke bai riba dje. Bo ta komprendé? Ke men di n'e momentu ei bo no por trata nada, nada otro. Ta p'esei na dado momentu mi a skucha e kombersashon ayera, tur, nan tur tabata konfundí ku bijzonder Ledenvergadering ku un algemene ledenvergadering. Anto ora bo yama e koi bijzonder, bo ta ekskluí tur otro kos ku ta e punto ku bo ke trata. Awe Rey Vinis a splika bo seko ke paso tesei ta den huishoudelijke reglement. No tin yun kaminda den huishoudelijke reglement ku ta bisa bo por trata un algemene Vergadering dos bia of mas ku un bia, laga mi bisa mas ku un bia, bo no por. Ta p'esei e reunion ei e miembronan mes a par'é. I si e miembronan tabata tin solidaridat, tende palabra ei solidaridat, ke men di nan ta bereid pa yuda, Nan por a bisa, Laga nos kita e kos ku ta strob'é i man, nos ta sigui. I ta tin miembro ku a bisa esei den e reunion. So mi ta bon informá. Anto, e ideanan bo ta haña ku dor ku no tin sina ku bini algu, nan ta mata e direktiva. Shonnan, teamnan, verenigingnan, ta boso ta FFB. Na momento ku boso ta bezig ta mata, ta bo mes bo ta mata. Ta p'esei ami no por ta den direktiva di FFB, paso mi mi e sistema ta kansa mi. Un tim ta vota pa para e reunion, sali bin radio bin bisa ku a para reunion, a but'é tal dia, a no, na momento ku bo na momento ku bo par'ei e direktiva tin e bevoegdheid ku e por but'é tal dia. E tin e bevoegdheid ei, e para pa kolo awe mainta i mi a sinta papia lesa e kon aki te dos ora di marugá ayera. Bon ya, awe marugá pa mi drumi lanta bin tra. Nota nan pa mi hinka nan den mi kabes pa mi por bisa nan awe. Dus hende nan aki boso tin ku wak boso huishoudelijke reglement mas bon. Hulandes Mi sa ku ne ta ferfelu. Tin punt ku kòma, ku uitroepteken, ku vraagteken, ku ko ku ta buta un zin kambia. Anto no ta tur hende ta dominé. Mane ami ta bisa flat, mi no ta dominé shen por shento, pasobra mi no ta hulandes, m'a siñ'é. Pero na momento ku mi tin Problema pa comprende un palabra, un zin, un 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 manera di papia e cos. Mi tin mi docentenan di Hulandes cu high level cu por yuda mi. Mi ta bay cerca nan, paso awor esun te hopi bia nos tin e e miedo di puntra cos. Pa mi pa mi ta ser bobo, un ta bobo mi ta. Mi no ta na altura di dje, manera wiskunde mi ta puntra yu hende ta mi ta yuda nan, pasobra mi tini e koe den mi plan tin man dominá. Bo ta komprendé? Dus, ku otro palabra, shonnan kuminsá puntra, kuminsá wak e zennan un pa un pa boso ta dominá esei, anto ora boso ta dominé bo por diskutí. Otro un punto ku. Esei a pasa un bia caba, pero awe mi ta basha bou. Dos ekipo a yama un reunion pa atende e cuenta cu segun nan tabata tin problematica cu bondscoach cu cierto personanan den staf. Tende ki riba e shownan, tende mi bon. Mi lo no, ku tambe mi lo no bai un reunion asina. Ta un karta mi ta manda bek bisa ku no por reuní riba ku club, den clubverband ku selectieverband. Selectieverband no tin nada di haber ku clubverband. Hendenan ku a skucha mi bai busk'é, anto ora ku bo hañ'é bo a bisa, Ey, Rei Vinis tin rason, ku mi no tin rason, tambe bo ta bisa mi no tin rason. Pero mi ta duda ku bo bisa mi tin rason, so na tur a skibí. Ku, anto ku ne no ta skibí, bo, abo no por hasi nada. E, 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 e FFB aki, no, kòrda bon, mi a yega kuen di 30 aña pasá, mi ta mak e mesun kosnan mei tur aña. Anto esei ta de mi ta demostrá ku lokual ku mi ta bisa no ta funshoná bon. Anto FFB mester bira un órgano riba su kurpa sin ta di ekiponan. Ekiponan tin ku traha un un vereniging komisi, nan ta diskutí, traha plan, etcetera, etcetera. Ora ku nan ta kla ku nan plan, nan ta but'é riba un plan di banda di e ekspertonan, pasobra FB tambe mester buska, laga no bisa mi a bisa FB, diri pa traha un direktiva pa e futbòl mester tin ekspertonan bon ku por dominá lei, dominá regla, dominá tur kos. Anto huntu nan ta pluis e plannan ei huntu uit, wak kon nan por yega na un solushon, esei nan ta bai guera kuné. Ke men di shonnan, hamas bo por haña dos ekipo ta puntra algu di selekshon. Na mundu mi ntende ku ei nunka. Den yun pais bo no ta tende e koki bo a tende na Kòrsou, na Aruba, na Boneiru, paso ekiponan ta bira nan ta FFB. Ma pero kiko bo tin ki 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 Rilòf den e kaso ki Rilòf òf laga no bisa ku man tin bai bisa ekiponan e e e verenigingnan si mi ta mi ta mi ta skohe ken mi a kore ku ken mi a ke nada! Ta bo werkgever bo ta papia kuné. Anto werkgever di bo bondcoach na Boneiru ta e directiva di FFB. Awor bo bisa ta clubnan, ma pero no, clubnan, clubnan nan a buta awe, ma pero abo ta traha. Pero tin ora bo ta bisa, bo ta bo ta purba spliké tòg den nos komunidat chikitu pa nos keda bon ku hende eigenlijk. Dus, shownan. Kòrda bon, mi a bisa un par di kos. Mi a bisa ku un leden, bijzonder ledenvergadering, bo ta traha spesífiko riba un punto, bo ta trata, i un algemene ledenvergadering bo ta traha riba hopi punto. Anto selectieverband, esei ta werkgever ku staf di e selekshon. Mi ta spera ku mi a duna un liña kòrá den e parti aki i esnan ku ta bisa Rei ta papia kuai loko, bai busk'é, les'é, komprondé ku bo ta komprondé, bai seka unu ku ta komprondé, anto bin bèk. Mi ta warda nan, pasobra mi sa 100%, si tin 1000%, 1000% di kos ku mi a bisa aki ku. T'asina e ta, un ta mi di, ma bo kende bisa wanneer Ibis Roos, un ta mi di, te huishoudelijke reglement ta bisa asina. Ante ora ei, bo ta haña tur hende ka papia yera, nan ta bisa, no, rei tin rason, dus tal i tal i tal, ò nan por bin ku nan idea. Bon, ok, nos tin den nos programa awe Luti Balentin. Luti, bon tardi. Kon ta ku moveshonnan? Laat mi puntra asina, in het algemeen promé, algemeen. Bon tardi Rey, ki men di in het algemeen ta bai ta bai bon, ki men di ku nos no tin problema di no ta bisa tin biaha tin hende no ta komprondé sierto kosnan, anto e ta lógiko anto ami tin problema ku hende tin su opinion, bo tin bo opinion pero bo tin un trese bo opinion kaminda ku bo por haña e kontestanan ta dikon E kos ta asina. Ami tin un problema ku mi kuminsa na felisitá alsi. Mi kuminsa na felisitá alsi. So, hopi aña mas di bida tur kos bon. Ki men di paso, wak tin hende ta kere nos, ami ta enemigo di niun hende. Ki men di kon nos tin ku sinta. Hende tin su opinion, pero su opinion mester kuadra ku e realidat. Ki men tin un opinion. Ku e reglanan. Si, si tin un opinion, e realidat ta e reglanan. Om ta tesei te, simplemente ta e reglanan. Esei FV tin ku para. pa cumpli cu e reglanan. Pasobra si nos no cumpli cu e reglanan seco bira un di. Anto esey nos ta para p'e. Mane por bisa tocante den reunion mes ke men di ekiponan, anto ali bisa un palabra bon, ekiponan a tuma e cor riba nan. Nan mester a tende di scochi di FFV. Pasobra ke men di tu. Segun nan e reunion, e manera ku e reunion a wòrdu yamá no ta klòp. Pero tabata un mesi di kantor ku lo a saka e kos inkorekto, ke men di e oproep. Nan a saka e oproep, pero esei no ta problema pasobra bo bin reunion. Ora bo bin reunion ta ei den no ta boso tin e makt. Ke men di ora bo bisa no tene ki e oproep aki no tabata bon, nos ta kambia e oproep. pa e reunion sigui. Pasobra ta bienestar di tur hende pa e reunion sigui. Esei tabata bienestar di tur hende. Oke ku nan hasi, a nan tuma e ròl den nan man, kiba nan a skapa FFB, e manera mi ta bisa, pasobra nan a tuma e den nan man di para e reunion. Anto mi ke splika e pita aki, hamas i nunka no e direktiva mester ta ei kompleto pa ora reunion. Anto mi ta splika dikon e miembronan mester ta ei. Pasobra mi mester ta ei pasobra bo tin ku vota. Anto ora di vota kamente ta e mayoria mester tuma desishon. Ku bo tin minoria e no ta bai. Ku bo tin dies klup mester tin vijf plus een. Mester tin seis klup presente pa bo tuma desishon. Anto pero bo por sigui reunion tambe no pasobra ta bo sluit so bo no por tuma. Pero ta stroba bo di di sigui ki reunion. Ludy bo a bisa un kos, besluit bo no por tuma. Pero E lokual ku bo trata ei, ki ora e ta bira bindend? Ki ora e e besluit ta wòrdu tumá e ora ei? Buiten de reunion òf mester bin un reunion mas? Juist, esei ta e kos. Ki men di ku no tin quorum pa reunion, ki men di enkele reunion mester tin quorum, ku mester ku no tin seis tin. E quorum ta di e ekiponan òf di FNB? FNB ni na na FNB niun kaminda den regla na mundu un daña ku tin e kos, pasobra esei ta payasada. Mi tin un reunion djasabra aki di CFU. E presidente ku e sekretario so ta esei tin. E sekretario mester ta ei pa lo otro lado, e presidente mester ta ei pa otro. E otro bestuur no tin functie den ora reunion. Nan no tin functie. Ke men di ta e dos hendenan ei tin e functie pa nan hasié. Men di oke mi tin un reunion virtual, presidente ku sekretario ta ei. Sekretario ta ei pa lo otro lado, presidente ta ei pa dirigí e reunion. Klar. Pasobra niun hende mas si mi ke papia, ke men te hasta na papia di financiën, montaña e E hende di finansia di CFU pasobra nan mand'é, nan manda e stukkennan, meskos nos ta manda e stukkennan pa tur tim, anto ora bo ta diskutié. Pero nos, amo ke diskutié, anto nan si diskutié nos por bin kere. Pero, ke men di esei ta e pero, pero e reunion ke men di ta manera liber bisa e e ekiponan ke men di nan komo ta di tuma e kos riba nan. Nan mester a benta den skochi di FFV, anto laga FFV a tuma un desishon ke men di ora, pero a nan mester a bisa tene ki nos a sigui reunion normal, pasobra nan ta mayoria, so ta nan por tuma desishon. FFV por tin dies hende, pero FFV no bisa nada. Hende FFV no ta vota? No, no por. E regla asina erg ke men di ku, pasobra den di FFV tin hende ku ta pertenese na ekipo. Ora ku tin reunion. E hende ei no por ta partisipá komo miembro di ekipo. No. E mester ta miembro di FB e momento. Si, si, no por. Esei tambe tin den regla. Hopi bon, Lucy. Si, si, si. Esaki nan ta kon nan wena mester sa e reglanan aki. Esei bisa hopi bia. Anto e asuntu tambe di reunion. Tin de, anto den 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 e den nos reglamento tin de algemene reglamento. Un bia. De. De. De, ta kla. Anto, i den tin te hasta e e puntonan ku mester wòrdu tratá. Un tin er zijn. No, no, no. De algemene. De. De. Anto e ta één. Eén, sí. Anto, i den tin tur e puntonan ku bo tin ku trata den manera ke men di kon manera e e reglamento bisa esaki nan. Anto bo por yama bijzondere met bijzondere agenda. Sí, Ke men mi ke sí. trata. Campeonato. Campeonato, kla. Bijzondere, ante ora bo tema bijzondere. Si, Ke men si, di esei tin, ke men di si, si. Of overschrijving, punto. Si, si. Kualke punto bo bin kuné, of un of dos punto, anto e dos ku bo no por trata otro kos den dje. Si. Si, no por. No. Ke men di ta hon ta regla, asina e regla ta. Si. Anto Ta bisa ayer ora mi a skucha un de un de hende na papia mi di, hepa, tin un kos ku no ta kuadra aki. Awor hende ta papi'é por ta. E ta papia pa ami no sa pa haña punto of pa haña atencion, ma ami mesora mi ta bay bel despues mi di no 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 mi ta bel si no nan bisa atrobe rey ke con ay pero esey mi a sintié un bes mi a sintié un bes cu no por pasobra ta un cos di e de algemene ledenvergadering no por bin den un bijzonder. Bo por pone un punto sí que vende e punto aki nos ta trat'é. Sí, Pero sí, pa ta sí, pensa sí, den den sí. den den algemene fa tin tin e struktura ku e reunion mester ta. Korekto. Tin ese struktura tin. Sí. Den een al ta pensa nan bisa tambe ku dos o tres ekipo por firma pa yama een bijzondere. Pasobra ora nan ta trata e puntonan ku nan a manda. Sí. Bo no por trata otro punto. Otro punto. Nada otro, ni pone seka ni bit. No, e dos puntonan nos ta trata. Kla, punto. Kla, punto. Anto esei ta e reglanan ku mi tin. Tin bia mi ta bisa tin poko regla no ku e reglanan ta ei. Ke mi ku no tin ku biba nan esaki ta e regla anto anto bo sa kiko tambe ta un kos no ku mi ta bisa ekiponan den aki un ekipo por bin ku bon idea masha bon idea kiko nos tin ku hasi esei di awor aki mes nos pasobra mi ta mira inisiativa di ekiponan. Enton nos mester pone stivo tene aki un bia pa luna nos ta trata e sòrte di reglamento. Tur ekipo ta bin, nos ta sinta huntu ku nos abos eksperto ku tin sinta tene aki esaki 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 esaki. Anto den reunion ta simplemente bo a bisa tene aki den reunion e desishon e pasó ta esaki ta e desishon pasobra nos tur a sinta huntu anto maña Tur nan nishi den mesun direccion. Pero na momento cu bo bin cu un cos den un den reunion, e otro ekipo ta no, esaki no. Anto cada un bay wak na belang. Anto na momento cu cada un wak belang e coy no ta e bo no ta yega na nada. Ma ta esey ta e punto. Anto Cu ayera den discusionnan of den discusion den e e e opinion y e e punto di bista cu nan ta duna bo ta mira cu cada un ta trek. Den un dirishon. Anto, ku bo buta, esaki ta natuurkunde. Bo klaba un pali basora den tera. Anto, bo mara, laga no bisa, buriku, kabai, numa ròp. Anto, kada un ta ranka un dirishon, e pali a keda plantá einan. Anto, esei ta e moment ta nul. Pero si tur por Sera kabes. Paso ami ta bisa no e palabra union eigenlijk e ta un palabra pero den realidad e no ta den e mundo aki. So kada hende tin e diferencia di opinion. Ta p'esei tin diferencia di opinion. Anto pa yega na un punto. Anto si tur ranka riba e mesun kos nan sera kabes ku mi ta papia di e di e vereniging commissie ma den Hulanda nan sinta den vereniging commissie diferente bia. Anto einan bo por bepal, bo ta bisa ok, e recht aki no ta ranka, bo ta ranka testa un pal di tamarijn diki ku tin plantá i rank'é basha bou. Sí. No, te men di esei ta e punto ku nos yega den paso si no den reunion ta diskushon tin so ekipo ke bin kuan ta gusta otro kuan ta e no ta bai sho nan ke men di no ta mira belang di kos pa ora ke wak belang di kos e koki ta wòrdu sirbi ku nos ta hasi asina aki. Anto ora nos tur tin cada ekipo bin den ki no como nos hasi asina aki esaki ta konta anto e ora pa yega na un decision no ku bisa ey esaki te so tur ora mi bisa na tin un gouden middenweg anto nos no tur bringa anto nos nos ta nos ta yega na e gouden middenweg ey paso paso no para cada ken para riba una kos bo ta yega bo no ta yega bo comprende anto ey ey nos tin ku traha pa nos por yega laat mi duna un ehempel simplemente manera mi manda e statuto nobo ku nos ke bin Ku ke ku no mester kambia paso esei mester ke men di pa reglanan. Awor la wòrdu mandá dor di Concacaf paso nan nan ke imponé tambe no. Paso na ta nan ta nan kos ke men di ta nan ta supsidiá ta nan ta huntu ku FIFA. Awor di e señor a manda e kos mi mes a sinta mi di na e punto aki esaki no ta klòp pa nos. Awor ami a trese diferente kambio den dje pero esei nan ami a mira awor ku Rey mira. Boris mira, nos tur mira, tin hopi mas cos cu no mester cambia chon. Ban pone un dia di estudio ke ben di Antori pa wak kico no mester cambia. Pasobra kico a primi no pia. Pasobra na momento cu no tuma decision si Antori, ora no ke bisa no, e decision ta bon, pero ta nos a tuma e to. Mesco e reglanan tur, tur e regla, reglamento ta no tuma nan. Bo ta sigui nan. Ta directi, ta cos tuma nan. Reunion general. Tanan, tanan, tanan por trece cambio. Ahí la tora mi ta bisa nan, tanan por trece cambio. Den nos regla pone cu tanan tin cu bin cu amendamento of kico pa derecha e reglanan. Ma si nan ta ranca, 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 esaki ta esei, esei ta kesei, ya morto bo ta. Si, anto nos a bin, nos directiva a bin cu iniciativa, ke men di voorstel, nos a bin iniciativa pa. Anto ta nan disidí den ki no, e direktiva ki di FNV ta bon, esun di no. Anto te esei mester yega na dor pa yega na un punto. Anto e kos así ta den tur kos. Den tur kos e ta, anto te hasta den nos gobernashon ta asina Tur kos. dikon e no ta bai bon. Den bo bida. Den bo bida, si. Bo mester tin ekspertonan, mester sinta huntu ku ekspertonan, nos ta sinta, nos ta deliberá huntu ku eksperto. Ta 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 shon eksperto. Manera awor di manera bisa di wiskunde. Ami no por bai papia di wiskunde pasobra mi abo ta eksperto di wiskunde. Nos tin trata un punto di wiskunde, mi tin yama rei, nos tur ta sinta tende di rei, tende ki rei. Nos ke bai e punto aki, kon nos por hasié, ki ki. Anto rei ta duna nos, no, bèrdat, esaki, anto ora nos tur ta bisa ta esaki ta e koko nos tin ku bai kuné. Ki men di, niun reunion ku kuné mester dura ni largu ni nada, reunion di tur kos, pasobra ya kaba, ki men di nos tur tur sa ku ta ei nos tin ku bai. Ki men di, anto, mi ta kere einan, no mi ta kere, esei nos ta bai hasi tambe pasobra bo sa ta ku tempu bo ta siña tambe bo sa ku no ta bisa tur hende ranka un banda, pa no stòp di ranka, ban ranka un kaminda. Ban ranka Un kaminda, nan ta mira kon bienestar di Tra futbol un, tra, bo, ekiponan skucha mi. Boso lo benefisiá di lokual ku mi a bisa bosnan. No, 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 no neglish'é. Ban purb'é. Boso traha un, un, un vereniging komesi huntu. Pafó di ku direktiva di FFB. Anto boso dibelerá puntonan. Anto boso wak kon boso ta yega. Boso ta bai. Bo sta cana masha duro me bai di la. Paso to meta tin. Si, E si, meta ei, si. e meta ta directiva di AVB ti. No. E meta ei ta nos tur hunto tin e. Si. Futbol na Boneiru, adelante di futbol na Boneiru. Ta nos tur. Nos tur kere me un gol. Aunke nos tur nos tur ke yega einan no. Anto tur no arranca, no arranca. arranca. Ban muri nos ta perde tur nos tempu na arranca na pleita ku otro, na bringa ku otro. Ku ta koi loko. Anto no ta yega nunka. Ke Never. no keda asina aki. Si. Ata punto ei bo ta yega nunka otro loke ta Bo arranca. momento, bo momento ta, bo momento ta keda nul. Nul. Si, ta Bo keda nul. momento mester bira in één richting. Honderd, duizend, drieduizend newton. Anto e ora ei nos ta papia di nos arranca duro. No, te te esei, te einan mi ke yega ke men di nos por ban kuminsa pensa lógika. Esei kon logisch denken. Ke men di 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 bia bo tin mester ni ta sabí pa bo pensa logisch, pero bo mester por pensa lógika si. Tin lógika den bida. E pa mi yega einan nos tur tin ku hasi, nos tur tin ku duna un tiki den bia para nos ta yega einan. Sigur, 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 Pasobra sigur. ami tin e idea aki pero e idea Ki pa bo logr'é bo mester tal i tal kos. Sí, Anto sí. anto nos ta komplementá otro. Sí, Anto na momento ku nos sí. komplementá otro nos ta yega ku un liña fiho. Anto e liña ei niun hende por kibr'é pasobra ta un liña di nos. Ke wen ta liña di Lutin, ta liña di Rey, ta liña di di Real, ta liña di Vespo, un ta liña di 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 ATC. Vitesse, ATC, no. Ta nos liña. Ta nos liña. Anto e liña no tin un kana. E liña, korekto, korekto. Dus ami ta kere ku mester mester yega asina leu, anto e ora ei bo por dal stapnan grandi, bo por dal stapnan pa yega hopi leu ku hopi disiplina. Luti, otro un kos ku mi kier a papia riba dje, bon esei nos a pasa riba dje, tin oyente na liña? Oyente, bon tardi, bo ta den aire. Rey, Luti, un bon tardi. Bon tardi, Ibi. Ta cu Ibi Serous. Ok. Rey, bo tin mester di blof, ata no descaba bo mes si. Pasobra si cu mi puntra bo, Rey, na unda bo a pasa examen, mi ta ke ami sa sigur sigur cu bo a pas'é na Hulanda. Awel, no bin bisa mi Ku ya ku bo mester di algun konseho bo ta bai serka profeshonalnan, paso ata bo pasa eksamen na Hulanda. Kòrda bon, si bo ta bon, bo pas'é. Si mi por ta gaña, bisa pueblo. Mi ta splika Ku bo no a bon. siña per rei. Sí. Mesun koko Luti Valentin, si ku e no a pasa e examen bon e no por a ser sirbi pueblo bonderiano komo duanero, no na Boneiru so, pero na Antia kompleto, pa motibu ku e tabata sa e reglanan. Luti, mi ke hasi bo un un pregunta. Paso tabata tin un invitado di honor. E tabata un invitado ku FFB a invita pa su esperencianan ke tabata tin, nan a invit'é pa bini den e reunion ei pa yuda FFB. Si mi ta robes, Luti, mi ta pidi bo splica mi si ta berdad, si of no. Mi ke tene pregunta di bo aki. Si ku e a bisa ku tin kosnan ku no ta kana bon, ami ta puntra dikon e reunion a sigui bai dor? Mester a para e reunion pasobra ku ora bon ta FFB ta invit'é komo hòmbernan di honor. Masha danki Luti, mi ke tene un kontesta di bo. Danki. Danki Ibi, bon wak. Awe invitado Sí, wak. kontestá promé. De de reunion, den kalker reunion di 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 direktivo di FFB tambe bo ta por tin invitado, bo por invitá un hende di honor. Anto nos den un reunion ku nos a bisa tene aki, nos tin Alipio, anto ami ta bis'é mi nòmber. Alipio tin hopi aña ta bin reunion. Ta e hende ku ta yega reunion promé ku tur hende. Ta Alipio, sigur sigur. Anto el a. Ku su edat tambe el a hala un tiki tras frecuentes, anto nos di no, ta lastima ke men di ku nos lo evit'é na tur reunion pasobra el a kustumá. Anto nos hasié komo un invitado di honor. Anto bo tin mag hasié tur reunion. Ke men di den den na Concacaf na tur ora tin biaha nos ta ora nos tin reunion un hende di Concacaf dikon e ta bin komo miembro di honor. E ta un goodwill. E ta un goodwill. Ke men di kon pa goodwill nos ta hasié. Ke men di tin nada malo den esei. Anto ultimo momento ki si. Anto esei tambe hopi biaha ku men di mi ta mira ku hendenan ta bin reunion ku men di regla ta bisa bo no ku men di ku pa un hende bin reunion e mester tin firma di e direktivo di e club pasobra pa bo ta sigur ku hende a bin na nomber di e club anto ke por hiba palabra of e por vota na nomber di e club manera ora nos bai congreso manera ora ku mi tin congreso mi tin ku manda adelanta bisa tene ki ken tin e derecho di vota. Pasobra tin mas bai ku dos miembro. Dus e direktiva di e ekipo. Ekipo. Tin ku manda bisa si men esei tambe den un regla. Ke men di ku un mester hasié. Ke men di un mester manda bisa delantá tene ki mi ekipo mi ekipo lo wòrdu representá pa tal i tal hende. Anto esei tin derecho vota. Ke men di anto esei nan hasi ultimo aki manera Alsa bisa korektamente ku men di ku Juventus a manda un karta bisa tene ki Alipio tin mag di vota pa nos. Anto esei den un regla eigenlijk e ta un mester. E ta bon e ta bon tambe e ta un mester si si. Nechi. E ta mester ke men eigenlijk tur ekipo mi reunionnan mester manda bisa FFB delantá ta kende ta bin pasobra mañan Rey a yega mi sa ku Rey ta den direktivo di ke. Anto otro obligashon tambe ta eigenlijk ku tur tin mester manda nan statuto ku nan miembronan ku tur e konei pa FFB. Esei tambe ta un obligashon ku tin aden anto E, men di kon tin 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 soort kos kon pa e kos kala mas miyon. Pero e por ta di honor. E mester por bira miyon. Ibi tambe por bini honor. Ibi sa bira reunion. ATC, ATC. Reunion ATC bo tin bai so, bo tin bai komo honor. Bo tin no pidi un tempo na ATC. Ten, awo ami parti kaminda ku ne ta puntra mi ku mi mes por, bèrdat mi mes por. Pero mi tin ku bisa Ibi i bisa Boneiru tende ki no ta tur kos bo por. Por ehemplo ku mi mester algu riba teritorio di abograsia, mi tin bai ser ku un abogado pa e skibi su karta den forma di abogado. Dòkter ta skibi su karta den forma di dòkter. Un dosente ta skibi su su karta di un mucha den forma di su dosheinan ku ne tin. Awor, lokual ku mi ke men ku ku e parti ta, un ta tur kos riba e tereno den reglanan, mi ta komprondé 100%. E masha tiki si, mi ta bai puntra un deskundige den hulandes. Ami ta un deskundige den matematika. Ami tambe hende a bin puntra mi tal i tal i tal i tal, kon nos tin bereken esaki, kon nos tin bereken etcetera etcetera. Na hospital ora ki nan a puntra mi hopi. Ke men di ibi tin ku komprondé ku kada hende tin nesesidat di otro. Ku mi ta un mekániko, mi ta skibi e e e e e komo se bisa e karta òf e lokual ku mi mester den un forma di mekániko. Un karpinté no ta komprendé. Un karpinté tin ku punto mekániko ta kon etcetera. En yo me spera ku me splika ibi e pide bon i ibi no ami no tin bèrgwensa ni mi no ta balotá mi mes pero mi ta hasi lokual ku mi por lokual ku mi no ta alkansá mi ta pidi otro yuda mi. Anto tur hende tin ku kuminsá hasi esei. Anto e nos a bai dilanti. Sí, sí, e ta niun bèrgwensa. E ora ora ta bai bai ma pero lastu punto kòrtiku mi ke trata ta reseta di e lastu wega FFB ta hañ'é 100%. Na mi konsepto mi feeling ta bisa. E ekiponan tambe mester haña un kos. Kiko ta e bèrdat tras esaki, Luti? Esaki ta un proposishon ku no bin ku ku ta mas yega den FFB ku pasá haña dikon. Pasobra tabata tin Copa Antillana. Anto pa evitá esei no ta bin pa FFB, esei ta bai pa yuda e ekiponan pasobra bo ta tin ku paga gastu di teken ku kon ahí pa yuda nan pa nan partisipá den Copa Antillana. Na momento ku nos a bin ku no tabatin Copa Antillano nos a paga tur ekipo tur eseta ku final aden. Na momento ku tin Copa Antillano nos por bolbe hasi tene kishonnan pa nos kubri e gastu di Copa Antillano no di nos di e dos ekipo kampion pasobra ta na ta pa na dos ta bai pasobra ta na dos tin ku biaha ta na dos tin ku. Si ta na dos tin hasi ko bo ta hinke sunan ku no a E ta bin den saku di FB no e bai pa nan. Oh, bo bo mester tin pidi hende nan lo por comprende. Enton ami comprende dikon e tabata antes, dikon nan tabata hasié, ta pa ekiponan por biaha. Bo a comprende? Anto, Anto un un ku bo mira awor aki, pasashi so pa un ekipo, un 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 nan es un delegashon, nan ta binti duende ke kon nan ya la sali riba 5000 dòler kaba. Ban pa paga estadia, kuminda, etcetera. Bo ta kere ta kada ke selekshon nan tin ku bai ta dole kabes. Ta kuanti 70 pa 80 mil dòler bo tin ku paga pa kada selekshon ku sali. Kada biaha ke selekshon grandi sali. Korekto, korekto. Awel, ya, awel ku bo duna nan, anto, wa, bo bo duna nan, anto bisa nan bula ho. Si, si, duna bo sondoria. E ta bara Si, ta wak kon boso ta bai. Si, si, ta komparti ami. Bo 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 ta yega ni mitá. Si, ta eskoho den bida. Eigenlijk, Luti, mi ta tin un punto mas, pero nos a, nos a terminé akinanan. Otro bia nos a papié i e, dus laga nos bisa e ora ei te mañan ku Dios ke ku nos kolega Renny Winklaar. Aha, awe nos t'ei, nos t'ei, Omiras, Omiras, Omiras shownan, un tin riba Omiras, e restaurant bestial na Boneiru ki kaminda ku bo ta kome masha dushi mes einanan. Awe Omiras ta ofresé bo kabritu stobá. E dushi homo, nos bestianan chikitu di Boneiru ki anto tin kaminda ke tir'é mata ku ko. No! Ban protegé pa nos por haña kabritu kome. Bestia chikí, kabritu, kiko ku bo komo ke bo yam'é, ma ora e ta den wei ei, ta un karni mashá deselsoso mes e ta. Nos tin pia di galiña den fòrnu, ei tambe, super dushi. Porko fresku stobá. E e, ta ken mata porko ki? Pariba na e lo ta. 12 dòler pa plato. Lo tin sòpi kabritu, sòpi di mondongo òf yuana. Epa! Kos pa duna hende forsa kiko. Bo ta muri, bebe un tiki sòpi yuana, bo ta mira kon bo ta bula lanta kana un ratu. Bo tin tur e kumindanan aki, bo ta haña nan ku aros, aros blanku, aros moro. Batata fresku asá, batata fresku halá, sea su so òf shonan ku su spinasi. Dikon e muchanan tin ku kome spinasi, shonan? Pasobra e ta bira manera pòpòi. Su fluit òf su su pipa ta bira un propeller di avion. Lanta ta lanta bula bai skol. Bo mes sa, e ta yega lat pasa riba tur outo bai. Duna e spinasi bo ta mira kon e ta kuminsá bula. E spinasi den batata halá di Omira shonan esei bo tin ku kome pasobra e ta masha dushi mes. Nos tin berdura herebé òf salada bèrdè tur bo por haña serka Omiras. Einan bo por pasa tuma serka Omar bo mes sa. Nan number telefon ta shete 80 28 80. Nos tin tambe huntu ku nos win, win, win. Einan bo tin tres galiña pa solamente dies dòler. Tres galiña kompleto, pecho asina grandi, pa tres dòler. Pia drechi, pia robes, tur ta pia. E por ta gai, e por ta galiña, ma nos ta tir'é den panchi, manera mi kolega Renny ta bisa, tur ta bira galiña, galiña. Bo ta haña win na number di telefon plus sinku nuebe nuebe, tres biaha shete, sinkuenta, dies, dos. Shonnan, danki pa skucha mi. Mi ta spera ku mi ta duidelijk awe i te mañan ku Dios ke ku nos kolega Renny Winklaar. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bendé bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ke limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, piap, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Mac Enterprises situá na Kaya Monsignor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No i no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin e Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium. Kita ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyo variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie bra bra brum brum, bo ta cla. Pastechi kòsna beef. Tin carni ham keshi. Pastechi karko, pastechi pisca, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidie bra bra brum brum, bo ta Abrí kla. di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitá di ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, shete nuebe sinku, binti ocho 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Bo por yama Esther Piet na 795 02 03 òf 777 36 36. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Na Bonaire Superstore, wak pa bo tei dia 22 di november paso ta Black Friday. Sinku or di meinta te ku ocho or di anochi. Anto parti meinta tin diferente itemnan den special. Airco marka LG, celular, paña, sapatu, aparato tin tantu, eléktriko, elektróniko. Awor bo tende bo sa te ko e rei di Black Friday ta Bonaire Superstore. 22 di november, Black Friday! Na Bonaire Superstore. Bo banco amigu e. Ta di confiansa, lider di fiansa, unda cu bo bira ta. Bo banco amigu e. Cu 100% nos ta sirbi comunidad. Bo banco amigu t'ey pa grandi y chiki. MCB, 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 yeah. Ta mi banco, bo banco. Parti poner su desaroyo. MCB, MCB. Nos ta mas cu un banco. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente di sushi aki Selibon tin di dominá. E ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Awor ta ora di hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi, limpi. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu. Nos ta kana bai dilanti, no lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps shete di november. Un abraso, un sunchi duro pa e unico ruman muher di mi cu a keda na bida na Corsou awe, cu a cumpli awe nobenta aña. Ora mi ta si yega nobenta. El a yega nobenta, hopi bon. Pabien Ivy, tur cos bon pa bo. Nos invitado awe, Maurice Adriaans, director di LVV, afdeling afdeling, no? Si, correcto. Ok. Maurice, bon tardi, bon bini. Danki, bon tardi, pabien ku bo ruman. Si, si, si. Bonita edat. Si, bonita edat. Su kasá si dia promé novèmber 92. Wow. Nan dos ta ta, nos dos ta úniko ku a keda na bida di ocho rumannan. Dus, ta leuk. Mi ta kòrda kua kua tempu bo a bin, pero mi di ora mi kuminsá e programa mi ta kuminsá asina aki. Dia bo a bin promé bia bo a planta e mango. Awe e mango mester ta pariendo fruta caba. Pa ilustra cuanto tempo nos topa otro bek. E e simbolismo, e paradigma ta cla un tiki? Si, correcto, sigur cu si. Ya, bon, ma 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 prome bia m'a bin aki pa papia over di agricultura, pasobra bo por bay bek bisa, bon, m'a cuminsa traha na turismo na Boneiru. Pero esey tambe tin yen mango pa pa cosecha. Ainda. Pero si, berdad nos a cuminsa traha na LVV casi cuater aña pasa awor aki. Anto mi ta kere bo ta nota e diferencia. Mi ta tende esey di hopi hende, nos tin hopi actividad tumando lugar. Mi ta hopi positivo, nos tin trahadornan motiva. Hopi motiva. Ta mira un riba Facebook tal Wilmore. Ku kada bes ta Sí, publiká su korekto, kos, bisa sí, kos. sí. Tabata ke responde riba den politik nan di ku mi no anda den politik. Pues Ainda ta no. vota sí, pero Sí. den politik. Sí, Marvin, sí, no, e ta hopi entusiasmá. Dus ta hopi kos ta pasando na LVV. Nos a enfoká hopi último tempu riba voedselbank. Esei a sali en tiki for e temporada di Covid ku hopi hende haña nan mes ku nan a pèrdè trabou òf Un of otro motivo nan mester a bai voedselbank, dus y nos a ripara e tempo ey cu ya na voedselbank ya uiteindelijk bo no ta haña cuminda saludabel. Anto ya sigur un di nos problemanan den nos comunidad ta no dor di covid pero mas factor. Berdura ta caro na Boneiru, cu hopi hende nan nan no ta biba saludabel, anto bo ta mira esey na obesitas, na presion alto, na cholesterol, cu tur eseynan, anto e ta afectando bo sector di salubridad, e ta afectando nan verwachting di biba hopi aña, etcetera. Dus e ta algo merece nan atencion, anto. Mi ta kòrda e tempu ei ta Nina eigenlijk komo diputado a bisa mi ku si nos no por hasi nada pa voedselbanknan pa nan tambe haña kuminda saludabel. Bikon si bo ta den problema finansiero bo tin ku kome juist algu ku no ta bon for e bleki etsetera. Dus asina nos a kuminsá, nos a haña. Dirigí riba esei riba. Sí, dirigí riba esei. Hulanda a yuda nos e promé sa tòp pa nos buska e materialnan ku tin mester. Despues gobièrnu a pitchen i awe nos ta kosechando e frutanan dor ku tur siman nos por entregá mas o ménos un doshen kilo di diferente tipo di berduranan na nos dos voedselbanknan. Dus un ta Adra i otro ta esun den playa aki. Nan ta habri un bia pa luna, dus nan ta haña un bia pa luna, pero Adra ta haña tur siman seco nos. Anto nos ta focus tambe pa e e berduranan ta tiki varia, no? Dus no ta tur ora mesun cos, pero nos a purba Ki di tipo varia berdura poco. boso ta produciendo? Di eso tot. Dus, dus ja, nos tin hopi tipo, dus nos tin, nos ta focus hopi riba productonan, laga bisa, local, dus Di antes local, dus nos a cuminsa cu bonchi cunucu, batata dushi, yuca, ya bo mester promenton, komkomber etcetera, pompuna. Awor aki un par di luna pasa nos a haña semia di un hende di Rincon por cierto, di calabas largo, cu ta hasta un un berdura bo por bisa cu Ni ami a mira pa hopi tempu ta tempu mi ta mucha mi ta kòrda kalbas lago ma lubida mes riba koi. Anto toevallig un hende a trese semilla nos a plant'é, anto el a bai hopi bon. Anto ya, un kos. Bonchi? Bonchi tambe, bonchi kunuku, kousenband tambe. Dus, dus ya, ai berehein, jambo, warmus, nos a kuminsá anda awor aki ku warmus. Spinazi mi a mira tambe. Spinazi tambe, dus un variedat di produktonan. Nan ta krese bon, anto awor aki nos a kuminsá tambe ku palo di fruta, paso. Sí, bo mira. Sí, nos tin, nos a kuminsá, dus laga mi bisa, palo di fruta ta tuma su tempu, dus nos a kuminsá ku mango, mespel, karambola, awakati, lamunchi, grapefruit, masha hopi tipo di palo di fruta, pero naturalmente nan ta tuma dos pa tres aña, nan ta di ènt, pero nan tòg nan tuma tres aña promé ku nan ta produsí, anto algu ku mi wak na Colombia. Unda nan ta planta, a bai un plantashon di di koffie, anto nan ta planta banana mei mei di nan. Anto nan a splika mi ku ya paso e koffie mester un tiki sombra, anto nan a reisnan no ta bai hopi leu, dus e no ta kompeti kontra di e mata di koffie. No compreo. Dus mi a bisa, bon, bon idea. Dus ora mi a bin bek, mesora mi a cuminsa planta banana mei mei di e palo di fruta. Pasobra mientras mi ta warda pa e palo di fruta bira grandi, mi por cuminsa cosecha banana. Pasobra. Ma esei ta bai malie? Malie, den nuebe luna e ta produci. Dus awor aki. Un pari, dos pari? Un pari, un pari. Pero e ta e ta produci su mes yunan na banda, anto e ta sigui su tras, no. Dus awor aki nos tin basta un grandi un plantacion. di banana y awor ke nos ta bezig ku bakoba tambe pa e variashon den esei. Dus awor ki tur siman kaba nos ta kosechá un dos, tres, kuater kachu di banana, anto obvio tambe pa voedselbank. Anto mi ta verwacht otro aña e ora ei nos ta kuminsá ku nos produkshon di mango. Mango, oké. Sí. Pa produsí kuminda, mi ta dis purba hasié hopi mas simpel p'e no komprendé, tera, awa, ekipo. Bo tin tur tur? Bo tin Sí. tera? Bon tera? Mi tin, e no ta bon, pero tera bo por, bo por dreche, bo por trae. Awa nos tin, nos tin e, e awa di recicla di, di cloaca, cu ta un bon awa. Web awor ki ta produciendo mas o menos 800 kub pa dia di awa, dus awa nos tin hopi. Pero bo sa tur si esei ta pa bladgroente no? No, dus no pa bladgroente. Palo grande. Sí, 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 sí. De bladgroente ta gewoon awa. Sí, awa di, di, di web, sí. Awa di web. Sí, sí, sí. Pasobra nos, nos, na Bonaire problema ta awa di pos ta hopi salu. E ta bon. Pakiko mi ta inspira e pregunta pa bo? Pasobra e tin un filosofia su tras. Ma siman pasado, dos siman pasado, m'a bai den historia di Bonaire, anto m'a yega na e konklushon ku Bonaire su base di ekonomia tabata agropescario. Kria bestia, planta kos, te nan ta yama Boneiru kushina di isla Kòrsou i isla di Aruba. Di dos momento ku e hendenan ta bandoná e e arte ei, laga mi arte ei, ta ora ku Shell ku Lago bin, nan ta sali bai. I di dos ta añanan setenta ku ta bisa e gai bo para na mesa sirbi e serbes, sirbi kuminda bo ta gana mas sèn ku tira chapi ku piki. Asina simpel mi ta purba splik'é. Tur hende a concentra riba turismo, masha den a chilena a gana bon sèn, bla bla bla. Te ora covid a mustra con vulnerabel e industria ei ta. Pa bai bek e e sistema bieu, e base di cuminda, ah by the way tambe caba e sali un rapport di verdien verdien capaciteit di Boneiru, mi sa cu bo lese, cu ta ilustra cu landbouw cu peskeria ta e areanan cu tin mas potencia pa gana placa. Mi sa cu bo ta comparti, pero esey ta para den e rapport. Pa bay bek, bo a cuminsa cu esun di awa tera. Pasobra esey hopi bia bisa, si, no tin awa. Nos tera ta malu, awa ta salu. Abo cu awor entre tanto cuatro aña, ki potencia Boneiru tin pa bay bek y un gran parti di su auto di produci cuminda pa hacié mas autosuficiente posibel? Ki potencia Boneiru tin? Si, claro, e potencia t'ey pasobra den e sentido di e manera bo a menciona, tera, awa, tur eseynan, eigenlijk nada a cambia masha. Basicamente. Basicamente. Ta mesun cos, no? Naturalmente nos tin cambio di clima, etcetera, tin su efecto, pero basically el a keda mesun cos. Dus, dus manera nos tabata, manera bo a menciona hopi bon, nos tabata produci pa hasta islanan rond di nos. E tera i e awa t'ei. Loke nos a pèrdè ta e konosimiento. Anto esei ta un un lástima pasobra di bèrdat ami ta bisa nan semper ku tempu ami a kuminsá traha na LVV di Kòrsou. Nos ta bai wak Boneiru pa nos siña di e konosimiento di Boneiru, e boneriano, e kunukeronan, pasobra e eigenlijk wak manera bo pensa refineria a bin Kòrsou anto na Kòrsou nos a haña nan den den diesnuebe ocho i promé hende a kuminsá sali fo'i agrikultura drenta den den siudat bai traha na refineria etcetera. Na Boneiru esei a sosodé mas lat, dus hopi hende keda atras den agrikultura. Dus e konosemiento ainda ta tei. Na Kòrsou el a bai pèrdí den kuminsamentu di siglo pasá, anto e no ta tei mas. Pero na Boneiru e tei. Dus dus hopi hende grandi ainda sa ku kunuku, ku kunuku, ku kiko nan sa kiko nan nan tata, kon nan tata tabata hasi kos, pakiko, etcetera. Dus Dus nos komo di Kòrsou nos tabata bai Boneiru pa nos tende kon bo stan ta traha un dam atrobe, kon kon dikon bo ta planta e maishi asina, dikon kiko, e konsumiento t'ei ainda. I hasta asina leu ami ta bisa nan semper kriu di di kabritu i karné na Boneiru mi kimen nan tabata tòp. Ya, anto na Kòrsou mester nos ta pleita riba tur kos. Pero si un boneriano ta bin bisa bo si bo cabrito ta bon of no ta bon, tur hende keda ketu pasobra nan sa aki mi ke men professor a yega, mi ke men niun hende discuti cu e boneriano pasobra e conoce su cabritonan y su carnenan. Awor e conocemento cu bo ta bisa bo na Corsou, bo sa documente un caminda? Of e tabata gewoon e traspaso di conocemento sin sin pone. Sí, correcto. Esei ta problema, no? No wordo pone, no wordo documenta, no? Dus, dus, um, e ta, wak, nos, nos pueblonan un pueblo di, di papia, di cuenta, no? Dus, dus, bo tin un punto con hende, mondeling overlevering. Anto esei, wak, na Kòrsou, Dina Veras, pas descanse, ta un, un señora ku a tuma hopi tempo bai sinti ku hendenan grandi na Kòrsou, I e e a pone por escrito, no? Anto ta tin hende prome cune naturalmente tambe. Alice cu cu tipo di hendenan, si, correcto. Cu a haci un bon trabou naturalmente mester bai bek na biblioteek pa haña sa. Pero gewoon papiando cu hende bo por haña sa hopi cos. Pero ta yama cu e no ta por escrito, no? Pero atrobe esunnan ku t'ei ainda ku tin un konsumiendo ta bon pa nos sinta papia ku nan. Abia pidi bo pèrdè na Boneiru tambe? Tin un generashon ku a bai? Si, bai bayendo, no? Dus dus toevallig awor ku mi tin un stagiaire na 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 LVV ku ta bezig di wak nos nos fluho di awa, dus pa nos drecha nos damnan i nos rooinan etcetera. E ta wak e área di LV, anto nos haña potretnan di kuminsamentu di siglo pasá. Kon e awa ta kore, kon e dam ta, kon kon nan ta ploeg riba tereno, bo ta mira den e e luchtfoto's, kon kon nan ta ploeg, laga mi bisa diferente manera. Anto e e ta ke sa kon bin, pakiko, dikon bo ta hasi asina, dikon kiko. Anto mi a puntra rond ken por bisa mi over di e sistema, anto nan bisa mi Win di Punto Blanco Farm. Ah, Win, si. Hè, paso e tabata su su tio tabata run riba LVV Si. prome. Anto e como mucha ta cana cu su tio. Tata. Su tata, Of tata, su tata, si. Anto e como mucha ta ta cana cu ne, dus nan a bisa mi papia cu ne paso e ainda por splica tur e cosnan, no? Dus Dus esei nos tin ku hasi. Nos a bisa no, masha bon idea, dus mi a bisa Sasha, ok bon, kuminsá dokumentá e informashon aki pasobra e ta balioso, no? Ta bon pregunta, Sí, klaro, sí. informashon hopi balioso pa nos nos tin ku siña di nobo. No, korekto. Awor e den pidi ta bon ku bo a trese awa, tera, teknologia. Si antes e teknologia tabata den kabes i manual, E chapi of e pia ke e señora tabata koba mi ta mira e ta koba nan un ta un ta koba un ta tira simia. Awor aki e teknologia bai mas avansá mas dilanti. Dus eigenlijk físikamente bo no kansa bo kurpa mas. Dikon tòg òf no mi por desi nos nos a yega den estado ku nos tin ku kuminsá introdusí esei na Boneiru òf ainda no? Sí sí dus dus sí wak pa pa kontestá bo siguiente pregunta tambe. No wak. Agricultura manera abo mes a menciona a cay ketu. Tur hende bay haci algo otro. Pa bo start back up atrobe e duro, no? Anto sigur si bo no sa eigenlijk ki bo tin cu haci of como tin cu hacié e ta hopi esfuerzo tiki resultado. Anto e mercado no ta wardando riba abo pa bo tres promenton of pa bo seis batata dushi. Dus Merkado ta sigui importá, bende, anto abo keda ku bo produkto pegá of bo por haña un prijs hopi abou p'e. Dus, dus e ta difísil e ora pa bo invertí. Den ekipo ku bo mester pa bo bai dilanti. Ya, anto dus dus e startfase ta difísil. Gobierno no tin ròl aden? Sí, si nan gobierno ta haña importante pa stimulá agrikultura. Nan mester inbertí. Sí, korekto. Kon kon keihard nan mester inbertí bruto. Korekto, bruto. Anto atrobe a mi ta di dus positivo den e sentido ku gobiernonan, pasobra naturalmente gobierno di Boneiru mes tin un budget hopi limitá. Dus, dus nan por yuda, un nan por yuda pero bo no bin ku e fondonan ègt ku bo mester pa start up. Esei ta Hulanda. Anto Hulanda eigenlijk ya kaba foi promé ku covid eigenlijk kaba a kuminsá bisa ku Boneiru tin hopi potenshal den plantashon, agrikultura, kria di bestia etcetera. Dus nan a kuminsá pone atenshon pero ainda no a sèn. Ya, dus el a kuminsá un tiki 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 pero e e E interes t'ei. Dus, dus. E ultimo deklarashon di Szabó, 24 miyon pa produkshon di kuminda pa islanan den Karibe. Ja. Dus esei. El a bisa 24 miyon, mi no sa kiko ta toka Boneiru, pasobra ta pa seis isla mi ta magina mi ta pone. Korekto. Si bo por hasié paritario ta kuater miyon pa kada hende. Mi ta kere ta hasié paritario, ta depende grandura di e isla. Ja. Bosan por mishi ku, no mishi kuné, bosan por mester traha proyekto pa haña esei? Korekto. Wak, Hulanda, Hulanda Semper ta willing pa financia, pero Holandesnan ta hopi riba bo tin cu traha un proyecto, bo traha un begroting, bo tin cu raporta, bo tin cu responsabilisa bo uso di cen cu tur esey. Dus bo mester tin un structura cu por handle esey. Atrobe esey den cuminsamiento ta dificil. Dus p'esey tambe como gobierno nos a yega na e punto cu mester build up e servicio di LVV bek atrobe pa bo tin e capacidad Ku por guia e proyektonan ora Hulanda ta bin ku su sèn. Anto den e proseso nos ta, paso ya, helaas na Boneiru e no ta hopi fásil pa haña hendenan ku bo mester pa zet op un departamento asina. Paso ya, lokalmente nos tin tiki hende ku tin e opleiding nesesario i di dos pa bin Boneiru di afó, hasta fo'i Kòrsou i Aruba, E ta difícil paso huisvesting ta costoso. Ya, gobierno awor ki ta mas flexibel, pero den pasado bisa bo bo ta haña un contract di un aña, anto niun hende no ta bai break up fo'i su lugar cu su famia bin aki, anto kisas despues di un aña bo ta tende cu no, nan ta sigui mas bo tin cu bai bek. Dus, dus e situacion no tabata facil, pero awor ki gobierno mas mas habri pa busca hende djefo y duna nan tres aña di contract. Ya, mi tin ku bisa ya Kòrsou en sierto momento tabata bai malo, helaas el a bai un tiki mas mihó awor, tur hende a bai den turismo, dus atrobe un tiki mas difísil pa haña hende di Kòrsou, pasobra esunnan ku ta willing pa traha i Tin trabou ya. Tin trabou e banda. Hulanda mesun kos naturalmente, dus Hulanda tambe nan tin hopi demanda di di hendenan ku konosimiento, pero Poko poko probando nos lo logra di haña e hendenan nesesario. Mi ta bira besi un beki bek tambe. Ayer mi ta tin aki nan director di credits y e ta bisa nan tin un pot special pa agri fiansa. Correcto. Tin hende haci uso di dje? Si, tin hende. Sowieso mi conoce dos compania den den e sector cu haci uso di dje, anto e ta manera bo a bisa e ta un di e puntonan principio cu bo mester. Bo mester tin yudansa finansiero pa bo startup. Dus, dus mi ke men tur elogio pa e gobièrnu ku a bin ku e Q-credits. Mi ta kere e suma ta bon, shen mil, interes ta bon, dus nos tin e fondo. Sí. Awor ki nos tin ku haña hende ku ta kapasitá. Awor te hende mi ke wak. Ki ora bo papia kapasitá? Trahadó òf inteligensia? Sí, Òf tur dos? Naturalmente tur dos ta cuminsa como mester un hende cu ta cu ta move no pero pero hopi importante ta pa bo mira agricultura como un business ya anto esey riba tur nos islanan en ta ainda dus hopi hende ta mira como un un side job un hobby no e ta un business mi kier men e ta costa hopi inversion pa bo logra algo anto inversion ke men bo tin cu paga bek. Ya, anto ora bo ta kuminsá traha sèn, wanneer bo a pidi den kuminsamentu ku òf bo a bisa ku bo por gana bon sèn ku agrikultura i peskeria tambe. Anto e ora ei bo tin e esun ku ta bin wak bo ta belastingdienst. Ya, anto bo mester hopi serio ku nan pasobra belastingdienst ta kai bou Hulanda, anto si tin algu ku Hulanda ta a. perfekshoná aden ta kobra sèn bèk. Sí. Ya, dus nan no ta hasi wega. Dus bo mester tin, dus bo Un bon mester. administrashon. Sí, bo mester sòru bo bo ta focus riba bo plantashon òf bo krio, pero kòrda tambe bo administrashon mester ta gewoon perfekto hinká den otro. Anto p'esei tambe atrobe Q-Credits ta bon huntu ku Kamer di Komersio paso ora bo bai serka nan, soms bo ta haña sèn. Bo tin ku sigui un kurso, nan ta duna bo coaching, bo ta haña un administratieve opleiding. Anto esei tambe nos komo LV ta bisa, nos kier bira un núkleo di kompanianan ku ta bai produsí e produkto agrario. Pasobra e men tin e hendenan serka, anto mi t'ei pa yuda bo. Ya, dus nos komo LV ta bira e knowledge center. Dus Ok, abo ta bai focus riba bo crio di bestia of bo plantacion. Ami ta bin tur luna cerca bo bisa bo ban corda awor nos tin cu bai yena nos papelnan di ABB, nos tin cu yena nos cosnan, fin di aña bo tin cu traha bo jaarrekening. Mi ta sor cu mi tin hende cu por yuda bo cune, pero haci nan si, paso si no bo ta haña nan, bo ta haña bo mes den problema innecesario. Ok, den e rapport a mi a lesa cu ta bon pa los cu Gobierno ta inverti placa na fondonan publico pa start up, pa drecha un structura, ta bon pa belasting tambe den un manera of otro coopera den start fase pa no mata nan. Correcto. Pero si no nan ta haña chance ya rosé, mira bo ta bisa si e hulandes ta para na porta cu bo gana sèn, el a coge, ok. Pero esey, ok, mi tin un soño, mi sa cu abo por realis'é, semper e soño ta bini bek cerca mi. Piedra Cruz. Fe caminda defuntu Tony Leijser ta e wigwam te na e Piedra di Cruz. Ta un vlakte, un sabana. Piedra, milon sero, sobrando di nada. Dicon nunca un por traha un Westland te na manera cu Hulanda? Cu bo tin awa, cu bo ta inversionista, ta inversionista mester? Un plan mester, no? Dus, dus. Si awa t'ei. Nos Sí, ingenieronan correcto. a mustra cu nos por cambia awa salo den awa dushi. Sí, correcto. Dus, dus, dus e no ta un soño irrealistico. E, e por, e ta, e ta bon, e ta, e tereno plano, e ta cerca di laman, Sí. riba un caminda principal. Um, bo tin- Dilanti ta bende, patras ta produci. Correcto. Dus, dus, dus sí, bon idea. Um, ami no a pensa aya, ma, ma pensa semper riba Onima. So, mi sa cu Onima di ki mas leu tabata e e productiegebied eigenlijk di Boneiru den pasado. Dus E bo di awa dushi di di sero, di awa sero tambe. Correcto, dus dus e awa al final ta pasa door di Onima bai laman. Correcto, Tur e awa di di Rincon, Fontein etcetera al final ta via Onima ta bai laman. Dus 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 dikon no? Ya, nos no yega mi ta kere na e punto ku nos a traha un plan pa nos realis'é. Ku e ta posibel? Sigur ku si, un bon idea, tremendo. Atrobe meneer a bisa, ami tin e den mi soño pa Onima, pero mi mi pensa riba e vlakte ei, pero ta masha bon Sigur vlakte mi tambe. a kuminsá na Kòrsou riba vlakte di Hato. Si, si, korekto, si. Nos a traha, aya si nos a traha henter un plan. Pero awor ki kom ku gobièrnu nos nos a kuminsá, ami a focus riba Rincon, dus mi a laga Wageningen hasi un onderzoek riba e flow di awa den den área di Rincon, dus nos a breng tur kos in kaart. Nos a breng tambe in kaart e damnan na Onima, e tres damnan ku tin aya banda. I nos a kuminsá limpia Onima. Tur diskushon kon a ser worde hasi. Pero Sa basha palo bou. Sí, korekto. Dus, dus nos a drecha e área ei. Tin un dam bunita monumental ku a worde traha na diesocho algu ku a kibra. Nos ta bai drech'é, dus nos ta bezig ku e fondonan. Naturalmente mi ke pa nan drech'é Monumentalmente, dus nos ta buscando contratista. Un iba demanda di hende priva of di Di hende priva, si. E Dus, nan ta coopera si. E nan ta coopera, nos a papia cu nan, nan ta haña coy masha bon mes, nan e e tambe ta nan a bisa haña e idea cu Ayabanda ta bir ta trece un area di produccion bek. Tambe masha positivo, naturalmente como gobierno nos tin cu bay sinti cune pa wak con e por ta envolvi aden, pasobra ta su tereno al final eigenlijk e mester hacié, e mester gana algo, e mester inverti algo tambe, no? Dus E ta un proseso, pero nos a drecha damnan, principalmente net prome cu aguacero a cay, dus awor aki ta masha bonita, damnan ta yen awa. E, pa mi tuma mesora e discusion over di e palonan cu nos a kita. Wak na Boneiru, nos tin e situacion cu echt awa dushi ta drief riba awa di laman. Ya, anto antes, meneer m'a comprende, loke nan ta haci hopi bia tabata nan ta traha un laag di klei, Anto riba dje nan ta planta. Anto e klei ta sera i ta evitá ku awa salu ta bin ariba. Bin mezcla cu awa di yubida. Anto djis djis como experimento ora nos a limpia Onima m'a coba, m'a laga nan coba wak si nos ta haña awa dushi abou. Dus nos a coba na un ochenta nos haña awa. No awa no awa salo, awa dushi. No, salu salu. Oh, salu. Purunchi so ta no a sali ainda. Ah, si. Anto mi bisa e koe ta berdad no. So ami mes ora m'a tende e cuenta. Mi a bisa, No, mi cuenta tanto awa dushi ta pasa aya banda, mi ta sigur cu aya abao tin awa dushi. Dus, no, awa Anto, salu. es awa salu ta wordo wantá door di e klei. Door di e klei. E bien ariba. Anto, p'esei nan a bisa mi tambe, cu, cu hende, hende grandi conta, conta bo, e a bisa mi, Maurice, bo tin cu kita tur e palonan grandi cu tin den e, e parti di e dam unda awa ta, pasobra e reisnan ta bai te abao, nan ta kibra e ka, e, e klei. Anto e ora awa sali bo bien riba. Anto bo ta hasi bo plantashon, bo ta daña bo plantashon. Anto nan a splika mi tambe, m'a mira esei tambe den den potretnan bieu, nan a splika mi ku den e awa antes nan pone nan ta planta nan ta traha ruggen den e awa, anto riba e tera nan ta planta. Dus bo bo tin e e lomba lombanan den e awa. Dus bo ta mira esei riba potret bieu, yen lomba den e awa. Anto riba lomba nan ta planta. Anto rond di e lomba ta tin awa. Oké, ke met e frialdad eigenlijk ta. Sí, anto e awa, e sistema di lomba ta ku e lomba, e tera ta chupa e awa mand'é ariba. Ma komprendé. Pero e ariba en ta bira hopi mua. En ta bira lodo lodo. En ta bira lodo lodo. Ma komprendé. Dus masha masha sabí, Ingenioso. ingenioso kon nan a pens'é. Anto p'esei nan dame bisa mi ku ku dus nan ta planta. Zoma tipo di palu di fruta na Onima pero nan ta planta koko etc. Pasobra e koko soris no ta bai hundu pero mesi e ta bai un cierto hundu e por poko awa salu. Dus dus tur kos ta Mará na otro. Mará na I ta otro tin un tur kos motibu. a wòrdu pensá kaba a wòrdu eksperimentá kaba nan a yega na e mihó solushon p'esei bayendo bèk nan bo kuenta ku bo tin ku papia ku hende grandi ku Pa evitá bo ta bai gasta yen sèn na onderzoek ku kiko. Siendo ku e konosementu tin. Nan tin e konosementu kaba, no? Anto esei ta algu dus nos tin ku usa e konosementu di ántes, anto sigur nos tin masha potenshal na Boneiru pa bira e isla di produkshon bèk. Bèk. E di dos pia di LVV ta krio di bestia. Korekto. Mitologia òf bèrdat? Boneriano ku ta kria kabritu bisa nada e kabritu na stal, kabritu mester kore den baranka pa su kue pa su karni bira dushi etsetera. Dus e ta un mitologia òf ta asina e sistema ta? E no ta kompletamente bèrdat, no? Kisas esei ta mitologia, no? Manera leyenda. Sí, E tin un kern van waarheid. Mi ta bisa sí. Dus Dus wak, na Boneiru ta tin, an mi ta kere sey si ta konta pa tur e islanan, ta tin e sistema di un par di luna den aña bo kabritonan ta será riba bo tereno. Anto par di luna pa aña nan ta kana pafó. Dikon? Pasobra bo ta planta riba bo tereno, planta bo maishi, anto bo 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 maishi e mata mes, bo ta usa komo kuminda di bestia. Dus durante e periodo ku bo tin kuminda, bo ta tene bo bestia será, nan ta kome bo maishi, kiko. Ok, despues di e periodo den sekura, bo ta laga nan kanda lòs pafó. Anto ora bo ta kanda lòs pafó, bo tin e e muchanan ku ta kanda mei ku e bestianan ku sa presis kiko tin pa kome. Ya, paso kisas un un limon di sero òf òf melon di sero òf òf whatever palu grandi e kabritu no por yega. Dus e mucha ta kana rond, kòrta e e takinan, kòrta e pikanan, kita e kosnan. Dus e ta kana sòrg ku e bestianan por yega na un variashon di kuminda ku ta hasi ku al final tur hende den region sa ku e kani kabritu di Boneiru ta esun mihó ku bo por tin. Pasobra masha tempu na Kòrsou i Aruba nan a kuminsá kria nan será. Pero ora e yerbanan, tur e yerbanan, echte kruidennan, nan sa bisa, nan ta kome nan pafó, ya, e ta afektá e smak di e karni kabritu, no? Ta meskos nan nan bo ta bai Zwitserland, etcetera, nan ta bisa bo, un keshi di Zwitserland ta kompletamente otro for e keshi na België, pasobra e baka na Zwitserland ta kome tipo di yerbanan ku ta krese den naturalesa, etcetera, ta duna e keshi un smak apart. Anto esei nos tin. Dus, Dus atrobe nos ta tin un sistema ku ta tin un balansa ku naturalesa. Ya, dus dus awor aki niun hende ta wak bestia manda nan laga nan kana liber, ke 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 de bes en kuando duna nan tiki kuminda, no, esei ta sistema brua. Ya bo tin ku bin bek na un sistema organisá unda si nan mester por kana den naturalesa ku un sierto kantidat di bestia ku naturalesa por wanta. Despues bo ta sera nan den bo tereno, bo mester sòru bo tin bo maishi plantá, duna nan e kuminda ei. Anto e naturalesa ta haña chèns pa rekuperá. Anto e balansa ei semper a funshoná tremendo i nos tin ku bai bèk na e sistema. I esei bo ta bastante puru oki komo LVV seki e kriadónan pa pa nan hasi e dos kos ei, dus planta pa tin kuminda pa tene nan paden, anto ya e temporada ku no tin kuminda sekura nan por bai afó òf tin kuminda Sí, dus, dus ainda dan tiki meneer bo soño, dus sí, sí. nos tin como plan. Ja, okay. Naturalmente, ora nos a cuminsa con él, dus nos, nos a cuminsa dos aña pasá, cu e concepto nos a llama um, um, crio profesional. Nos a cuminsa papia cu knukernan, wak si nos como gobierno nos por invertir un tiki den nan setup, di nan mester tin un stal, mester tin botrena mester cerá pa bo bai planta bo maishi, etcetera. Y naturalmente nos a encontra diferente problema, uitdagingen, retonan. Anto esei entre otro nos no tin trahador pa pa ploeg, nos no tin machine pa ploeg suficientemente lie, mester toch un sistema di educacion pasobra nos a repara cu hopi knukernan a perde conocimiento over di crio. Dus ultimo tempo nos a traha, nos a traha un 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 buki over di con bo ta cria bo bestia, nos a Papia ku dòktersnan, dierenarts pa nan kuminsá siña e knukernan kon siña konosé bo bestia, no? Pasobra ántes e knuker ta konosé tur su bestianan, ora un bestia ta wak bo un tiki straño, bo sa falta algu, kiko. Dus nos a kuminsá ku e fundeshi eigentlik pa pone eseinan I tin bèk na órden. entusiasmo p'e i interes? I interes t'ei, sigur ku si. Anto mi ta kere ku hasta el a pega pasobra mi a bai Kòrsou un par di siman pasá. No mi sabi, no, bin Kòrsou pasobra aki nos kriadónan nan nan a mira bo bezig na Boneiru, na nos ke e mesun kos na Kòrsou. Dus dus e entusiasmo t'ei zowel na Boneiru ku ku na Kòrsou. Anto e potenshal sigur t'ei, naturalmente Boneiru su merkado ta mas chikitu, pero atrobe e merkado ta loke bo ta Kon bo ta kree, no? Paso e boneriano tin e kostumber di kome kabritu mas tantu den wikènt. Pasobra dikon? Pasobra hopi bia e ta tuma tempu pa bo prepar'é. Dikon e ta tuma tempu? Pasobra nos ta kòrta den mochi, hopi bia nos ta mata e bestia bieu, e ta e ta tai, dus nos tin ku kushi henter un anochi pa e smak bon òf pa bo kome, moli, etsetera. Dus. Pero e no mester ta asina. Si bo ta hasi e krio bon manera antes, bo ta mata un lamchi di nuebe luna, e kani ta moli moli, bo por bo por traha bo bo steak, bo por traha bo ribchi, bo por dus tur e prosesonan. Ku bo por saka for un kabritu Si, por. por. Anto bo por saka bon sèn. Anto p'esei tambe nos a adoptá slachthuis. Pa nos tin un snijkamer den slachthuis ku ya pasobra nos a mira tambe e konosimiento di di slacht i kòrta e bestianan na su kalidat manera nos ta bisa, dus na su steak, na su ribchi etcetera e konosimiento nan a bai perdí na Boneiru. Dus dus lo tin hende ainda ku ta hasié bon pero nos a ripará e ta eskarsa. Dus nos a bisa no mihó nos focus riba slachthuis sòrg ku nos tin hende ayabanda ku Por haci Pero ta saca lo maximo van e cabrito. Correcto. Na calidad di carne ta. Juist. Anto, anto e ora ei, dus e ta e calidad di carne, dus como cunukero bo ta haña un miho entrada, pero tambe pa e hendenan, awendia tur e niun hende tin tempo pa nada, dus bo a bisa nan wak, si bo tin carni mulá di cabrito, bo por traha un cuminda tambe den binti minuut. Correcto. Ya, un stobá semper ta dura un tiki mas largo, nos tin nos nos carni salá den etcetera, bo tin cu cushiné basta tempo, dus No, bo mester yega na kumindanan un steak, un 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 karni mulá, un kiko di kabritu, anto e ora ei kuminda di kabritu por bira un kuminda di laga bisa dos tres bia pa siman en bes di un bia pa siman. Anto e ora bo demanda ta subi drástikamente. Juist. Porko? Dus e por? No, porko. Tin krio di porko na Boneiru? Sí, tin. Dus hopi e latinonan tine, dus tin un par di kriodó. Toevallig mi ta bezig ku un hende, nos nos ke stimulá e krio di porko tambe riba nos tereno na. Sí, tin matadero tur, nos tin mashin nobo tur kos pa pa hasi esei. Dus mi tin awor aki un hende ku ta bai set op un krio na LVV su tereno, dus nos ta wardando e permit di gobièrnu pa e por haña su plòt. Anto ora nos a bai traha un krio di porko profeshonal komo ehèmpel pa e sobrá di kriodornan. Pasobra uiteindelijk si tur kos bo mester hasié na un manera strukturá, profeshonal pa bo gana bo sèn. Den e mundu di animal, lòs for di galiña, tambe tin ki potensial na animal mas tin di veeteelt na Boneiru? Ki potensial? Ya, Baka no? Si tambe. Dus, dus. Dus, dus e potencial t'ei, wak, baka, um, um, patu, pa mi, patu ta, ta, ta hopi interessant, cabrito, carné, um, porco. Um, esei ta esunnan, laga bisa, mas, mas um, um, interessante pa riba termino kortico, pasobra bo por, bo por bende volume, no? Ja, dus, correcto. dus bo por bai den, den meneer, meneer konijntje, et cetera, tambe ta hopi interessant. Pero e, e volume ta bira menos, e ta bira mas un niche market. Pero si bo focus riba esunnan grandi, Mas popular. mas popular, mas, mas kosnan, dus, dus e potencial t'ei, pero ja, komo um, LVV, komo gobièrnu, ku un organisashon chikitu, mi ta bisa wak focus un pa un, pasobra mi no por hasi nan tur pareu No, no, mi ta riba un sierto nivel. Ta Dus, dis pa hende haña, pasobra e por ta un idea di un hende tambe ku por bisa ku bo sa mi ke kria pato. Sí, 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 sí. Ora bo ta, bo por coach esei aki. Sí, mi coach, wak, esei ta idea di nos, no? Dus, dus si mi mes no tin un konsimiento, mi sa unda mi ta haña konsimiento, mi ta buska ekspertonan, mi ta trese nan aki, nos ta bai yuda bo pa zet op. Wak, manera, un, un punto ku awor ke mi ta trahando riba dje ta abeha. Ah, ta Ja, abeha. dus riba tur isla, mi ke wen, nan ta mata bo ku honing bende tur kaminda. Aki na Boneiru ta masha poko nos ta produsi honing. Anto pakiko no? Ma bai Aruba, ma mira un un kriador di abeha, e tin doshen kashi di abeha rond di Aruba. Produsi tur tipo di produkto fo'i honing, no no solamente honing mes, pero e ta e ta traha habon, e ta traha salfjes, e ta traha masha hopi kos. Dus nos ta bai kuminsá bin ku kursonan na Boneiru pronto, mi ta spera na desèmber kaba, unda nos ta bai kuminsá train nos hendenan lokal Kon abo mes por kuminsá tin bo kashi di abeha, kuminsá produsí bo mes honan, honingnan, anto fo'i chesei sigui amplia den otro produktonan. Ok. Aloe? Ya, aloe tambe. El a bin bek aba? No, no a bin bek ainda, dus esei ta tin un plantashon di aloe ku e meneer a fayesé, dus nos nos ta bezig di wak kon nos por sigui ku esei, pero e ta un produkto interesante. Agave tambe. Ku na LVV nos a mustra hendenan ku bo por traha e kuku kuné. Ya, dus anto hopi hende a, ya, a pone nan kòrda bèk den tempu di nan hubentut ku nan ta traha e fòrnu di kuku, boi tera, traha kome bo kuku. Anto fo'i dje bo por sali ku bo bo tekilia, etsetera. Boneiru mester krese ku mantenshon di kultura i naturalesa, ta bai naturalesa. Nos tin un amigu ku nos a protehá pero el a bira nos enemigu. A lo menos e nan ta bisa, Lora. Sí, sí. E ta nos amigo, pero aparentemente el a bira enemigo di pali fruta, di pali tur sorte cos. Correcto. Ya, mi ta comprende esey semper hende cu naturalesa e ta e ta un un lucha semper paso e naturalesa semper ta un un enemigo di nos un banda otro banda nos nos ta prefera nos ta gosta naturalesa no dus dus E loranan ta ta fasioso pa bo produkshon, pero mi ta kere si nos ke mantené naturalesa nos tin ku adoptá. Dus nos na LVV a kuminsá traha via di sistema di greenhouse. Ya, dus e e e bo greenhouse mester ta tapá. Pero e e palo di fruta nan? No, no, e ta krese aden. Dus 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 wak teknologia ta ta Por hasié ta si. ta por hasié. Dus Oké. dus mi a bai investigá e posibilidatnan pa nos yega na produkshon mas haltu. Pa meter cuadra den fruta, anto nan tin por ehempel manera ta yam'e high density mango planting. Pasobra mi concepto ta na Hulanda, ami ta corda cu antes ta tin appelboomgaard, cu nan ta produci appel ta palonan grandi, dies meter fo'i otro, bo tin un palonan masha largo bo ta Cosecha bo appelnan. Subi cu trapi. Cu trapi etcetera. Pero awendia bo ta bay Hulanda, nan tin matanan chikitu riba rij, anto machine ta pasa over di nan y cosecha appel, no? Japon tambe tin e. Juist, dus, dus, dus mi a bisa bo dicon no cu mango, cu mespel, cu frutanan Nos fruta tropical. local, si. Anto mi a bay zoek uit, anto di berdad rond mundo, dus na Africa y na Thailand, Taiwan, hasta na Australia. Masha dia nan a kuminsá planta nos palonan di fruta, sea ta mespel, mango, etc. Den mesun sistema. Ok, chikitu ei. Chikitu. Dus, dus awor ki nos tambe a kuminsá na, na LVV, dus mi a kuminsá planta e mangonan. E bo ta planta nan hopi riba otro, dus dos meter fo'i otro, i bo ta bai snui nan na un manera speshal ku e palo ta keda Kòrtiku, chikitu. Pero pari. Pero e ta pari, anto e sistema ei ta produsí kasi dòbel bo produkshon kompará ku e palu grandi ku bo ta laga krese. Ku tur su gastunan. Ku tur su gastunan. Anto esei tambe ta fasilitá bo pasobra bo por traha un greenhouse. E palu no ta bira mas haltu ku kuater meter. Anto e greenhousenan ku nos ta buska na Hulanda por bai te seis meter. Dus e bala ta fit aden, dus no ta problema. E di tres pia, peskeria. Korekto. Dia daki tambe trobe tiki den den spotlight pasobra nan ke mas sèk, nan e por desi. Ja. Oké. Esei tambe ta un potensia hopi grandi na Boneiru. Sigur ku si, sigur ku si. Kiko mas ta mester? Pasobra nan tin nan tin awor nan tin un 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 organisashon, Piskabon mi mes trouwens ta duna nan konseho komo bond riba sierto areanan, no area tekniko, mi no por piska mi mes, pero for a di beleid nan komo nan tin ku formula pa gobierno etcetera. Kon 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 nan ta desaroyando piskeria na Boneiru? Pasobra mi tin un un problema, problema atrobe, Maria Liberia Peters a bisa. Loke a duele despues di dies dies ku nan no a realisá ku nan a duna henter nos laman na Hulanda. Ya bo tambe ta den politika bo sa ke ke men. Pa mi ta e parti nort di Boneiru bai te Saba. Segun mi rikisimo na kuminda. Dikon nos nos no a desaroyá òf nos no ta desaroyando nada pa bai piska ei den. Si nan bo bai piska bin bèk. Bo no keda. Sí. Sí, e ta e ta un proseso no. Dus dus. Mescos nos nos a perde nos a perde eigenlijk e e e e e como te bisa e gana pa bai planta e gana pa cria bestia e gana pa bai pisca no paso laga ser honesto no bonerianonan ta traha nan mes boto bai te na New York mi ke men laman pa nos con na Boneiru no no tin sorpresa no tin obstaculo dus dus Pero awor ke mi ta puntra un hende traha un barco pa mi, dificil pa haña hendenan ku por hacié ainda, no? Anto nos tin ku paga bon tino pa nos no perde e conocimiento, paso e gainan di di sigur Boneiru conoce nos laman. Nos laman ta un laman hopi apart. Bo bo por bisa un gai trahador di boto di Sint Lucia of den e region traha un boto pa nos awa. Nos awa ta hopi Special. Ya, hopi vervelu. Ya, anto e hendenan na Boneiru, nan sa kon di traha nan barku pa e nabegá e laman ei. Ya, pa bo bai mas leu. I safe. Safe. Ya, anto keda pa hopi aña bon. Dus, dus nos tin ku focus riba esei, pa nos warda e konosimiento, anto kuminsá stimulá pa nos bai traha nos botonan. Dos, nos tin ku siña nos piskadónan, pasobra ora bo bai laman Hundu e piská ta hundu tambe, no? Dus un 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 um, Korá. un korá of kiko bo tin bai tanto shen meter abou. Mi kimen ta otro ekipo bo mester, otro manera di piska um, i i naturalmente bo tin ku bai hasi uso di teknologia, manera na Trinidad mi a mira nan ku nan ta usa satellite mes pa mustra bo unda piská ta etcetera. Dus dus mundo a desaroyá den den e ramo di peskeria i nos tin ku sòrg ku nos hendenan ta wòrdu opgeleid pa bin bei den esei. Dus Nos Tin como curso pa nan? Awor aki no. Dus atrobe na LVV nos ta tin un hende pa e afdeling di peskeria, pero helaas el a bai. Dus, dus nos tin ku set op, nos tin ku pone focus. Kada bia mi ta bisa ku Biana ban buska un otro hende pa reemplasa e persona aki mester set op e afdeling na drechi pa nos por bai hasi e sector of saka e probecho for e sector ku e tin. Nos tin si un data monitoring officer ku ku ta bezig awor aki pa e piskadornan duna datos over di kon ta para ku nos nos peskeria. So esei mi mester pa mi traha un bon plan pa mi bai Hulanda kuné bisa bon esaki nos tin esei ke nos ke yega na dje ku kiko paso aya tambe bo tin e lucha entre naturalesa ku ekonomia. Ya, paso naturalmente enan di naturalesa ta bai bisa bo, no, pero e piskadornan ta hasi daño na nos refnan, na nos piskanan, ku kiko. Pero ya, nos tin ku kome. Korekto, nos tambe tin ku kome. No, entonces esei ta wak, ta mesun diskushon ku ami tin hopi bia ku nan. Si nos ta protegá tortuganan, oke bon, nan nan a skarsa den pasado, awor nan bira hopi. Ki dia nos bai kome nan? Si, mester kome un par. Ya, si, paso. Ami ta ami ta haña honestamente ku bo ta protehá nan pa al final nos komo boneriano por probechá di e esfuerso pa protehá nan, pa trese nan bèk for e rand di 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 ekstinshon. Awor ki nan ta bai nan ta bai Venezuela, na Venezuela nan ta kome nan. Honduras. Si, na Honduras. Anto nos no. Nos no. Dus dus pero e ta e ta un proseso di di laga hende kuminsá komprendé esei pa nos bai bèk den esei. Anto peskeria ta mesun kos. Oké, awor si bo kue tur e tres áreanan ku nos a menshoná ei, tin potensia manera mi a konta di bo pa nan kontribuí i bira un sektor basta importante den nos GNDP. Sigur ku si, si. Oké. E ora ei, kon leu gobièrnu, anto pa mi no ta koló, mi ta bai pa gobièrnu, anto gobièrnu mi ta haña tambe taki ku ta bo mes, LVV, RNO, en tur hende ku ta tin rant ta konsiente ku nos mester bai aden. E ta leu, e ta leu ainda? No, mi, mi ta kere Abo ta konsiente so ta, abo ta Sí, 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 ami ta dirigi kos. No, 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 pero ami ta haña gobièrnu ta mira e importansia, naturalmente, depende di e sektor, bo mester tin kantidat di fondo, anto, ya, e ta un choice, no? Dus uiteindelijk ta un saku di sèn bo tin, anto bo tin ku skohe unda bo ta bot'é, anto hopi bia e Den pasado sigur turismo ta ta gana e bataya paso tur hende ta mira turismo e ta genera sèn hopi lieno dus paso ya mi por cover un buelo bisa KLM of whatever duna nan un miyon anto nan ta cuminsa bula anto nan ta cuminsa bula mayan anto otro mayan sèn ta cuminsa drenta ya den agricultura cu peskeria cu crio di bestia aki aki pa di aña e resultado t'ey no anto. Nacho bon tardi. Bon tardi. Tocando programa no, um, mi kier puntra Maurice kiko e ta pensa. Pasobra wak, Boneiru a den desaroyo no, anto antes ta ta konosí ku Rincon tabata e parti ku ta zorg pa kuminda pa Boneiru, nos tabata eksportá ku tur e kosnan ei. Pero awor ke para bira ku tur kos nos nos ke konsentrá na LVV, krio di bestia, planta, hasi tur kos no ke hasi na LVV kaminda ku na Rincon tin hopi tereno ku por eksplorá pa hasi otro kos tambe. I Rincon no tin yun sort di desaroyo ekonómiko ni produkshon ni nada. Pero nos ke nos ke hasi Boneiru komo si fuera tur kos a na playa, ke mende turismo na playa, piskamentu ya, piskamentu nan semper ta hende playa nan ta traha boto. Pero crio di bes en agricultura mi ta kere dicon gobierno no ta pensa di busca espacio na Rincon pa por haci e cosnan ayi cu ne por bira un tiki mas grandi pasobra si bo mira na playa awor aki mira banda di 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 LVV ei me ta fercabel nan ta fercabel lugar pa traha cas pe con aki men aki na poco dia tin lugar pa haci cos ba ayi na nan mas ando ora ke baka hoga na pos e ora no ke bay busca decision no ke bay haci kico no por haci kico pasobra cu Ta medio ambiente, ta teritorio kiko ku tur e kosnan. Mi ta kere nos tin mal maneho den dirigimentu di e partinan di nos kultura, piskeria ku kria di bestia na Bonaire ki pasobra ku nos ke hasi tur kos, nos ke konsentrá tur kos einan. Mira aki, a invertí mas di un miyon den un slachthuis. Kuantu baka nos tin na Boneiru? Kuantu kabritu nos a mata den slachthuis ei? Kuantu e ta produsí pa aña i ki benefisio e ta duna na e pueblo durante di un henter un aña. Kiko ta generá e nana pa e plaka ka invertí den dje en bes di por a hasi otro nzet pa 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 agrikultura, hortikultura ku tur e kosnan ei i ekspandé e espasionan pa hasi kos ei pa por produsí kuminda pa e pueblo di Boneiru i hasta pa eksportashon. Danki, mi ke skucha. Dikon Rincon no ta bira e sentro di pilots? Su tayer la cuminsa. Sí. Sí, bon, ya, gobierno den pasado a decidí e, e, e pilot cuminsa na LVV, dus mi por, mi por contesta esey. Pero e punto sí ta cu, wak, um, e, e, nos tin cu realisa nos mes, no tur cos ta gobierno, no? Um, na Rincon bo tin hopi potencial, di acuerdo, nos tin awa dushi ayi banda, bo tin hopi posnan, terenonan, Nos tin e organisashon Nos Mes Hofito na na Rincon. Nos komo gobièrnu ta probando huntu ku e bestuur di Nos Mes Hofito. Nos a traha dos greenhouse, nos a pone un kasita riba tereno pa hendenan por keda wak e lugá. Nos a palabrá ku nan ku nos a zet op un krio di bestia aya banda. Mi problema awor aki ta pa haña e hendenan move, mobilisá pa yuda mi. Sigui kak e proyekto. E tereno ta di nan, e nan tin dam, nan tin awa, na nos a drecha posnan, nos a pone tuberia nobo, pero un sierto momento e hende tambe tin ku kuminsá kana i move den e direkshon. E ta manera. Bosan tei nan presente, pero bosan so bo. Sí, nos nos e e pueblo mester mobilisá tambe, no? Unda nan mester ta? Esun ku ta skucha bo ku bisa te mi ke duna un man. Sí, dus dus manera mi a bisa dus e organisashon ta yama Nos Mes Hofito, tin un bestuur, mester bai seka nan, ami ami ta suponé ku mester reforsá bestuur, dus hende drenta den bestuur i bisa bon ban planta, nos a pluga tereno dos bia nan planta nada, dus dus anto ami no tin tempu. sufisiente pa mi ka kore tras di hende bisa nan nan tin ku hasi algu. Dus dus pa kuminsá dus e potensial t'ei. Gobièrnu di su parti tambe manera mi a bisa nèt a kuminsá drecha tur e damnan warda awa ku kiko. Awor ya awor bo tin yen dam yen awa awor e knukeonan tin ku kuminsá move pa hasi uso di e awa pa nos bai planta kuné manera ántes nos ta planta den e temporada di yubida nos ta planta ku e den e damnan ku e awa ku poko poko ta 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 seka dus dus nos tin nos sistemanan no mester hende pa pa kuminsá usa nan nos a kumpra fontein gobièrnu tin intenshon pa fontein wòrdu usa bèk pa komunidat Den ta bin bek na Fontein. E parti di plantamentu tambe nos ta bezig awoki pa kuminsá sera Fontein pa kabritunan i burikunan sali for e tereno pa nos ègt por bai desaroyá e tereno parti soshal pero parti di agrikultura bek. Dus dus tin hopi moveshon ku kisas hende no ta mira pero mi ta sinti falta un tiki di entusiasmo di e hendenan pa kuminsá move den e direkshon. Kòrda pa bo kontest'é su slachthuis pasobra mi haña kritika no hopi fèl pero mi sigur mi sigur laga nos tene oyente. Oyente bo bo ta na liña. Sí, bon tardi, bon tardi Adrian. Wa, mi keda masha simpel no. Wa, nos nos ta tende Adrian tur ora ta papia di plan, proyekto, trayekto, proseso, loke sea. Nos tur sa ku ta un invershon ta wòrdu hasi pasobra señor Abraham tambe ta kobra un salaris. E men di tur infraccionnan ta conta den e plan cu cada rato cu Adrian bin na radio ta papia di plan. Mi pregunta ta masha simpel, ki dia por yega na e conclusion pa yega bisa ta e dia ki nos ta bay cuminsa ecuta, anto despues di trayectonan cu bin nos ta cuminsa mira productonan local ta cuminsa subi mercado, den supermercado, na kiosco, loke sea, cu boy palo, e men nos ta mira productonan produci na Bonaire. Esei ta e pregunta. Ki dia nos ta kuminsá hasi kos ehekutá? Pasobra ta sèn nos tur sa ta wòrdu invertí den plan. A bin sèn un bia, niun tomati no wòrdu produsí, niun batata. Nos ta keda papia riba e mesun teoria, plan, proseso, kos ta den pipeline, pero nos ke mira produkto tambe. Anto e dia mester yega, anto mester bisa tal tal dia. Nos ta cuminsa ecuta tin producto ta bay subi riba e mercado caminda cu e habitante di Bonaire por haya productonan local cu ta concerni e factor cu Adrian ta papiando over di e Danki pa e pregunta. Asina por baha e por baha e consumo di prijs caro di importacion na Danki pa e Bonaire. pregunta. E dia mi ke sa Mi ante sa, ora no nos si bo por bisa pregunta, nos ta no canta si bo victoria na pregunta, Bonaire. no si bo Pasa feliz pregunta. tarde. Danki ruman. Sí. Bon, e, e, nos ta den e proceso caba. Dus manera mi a bisa den cuminsamentu, nos ta produci doshen kilo di berdura y fruta pa voedselbanknan tur siman. Esey no ta te, esey te awor aki. Pero e idea no ta pa LVV subi mercado bay produci No, no, comida, no, ni nos ta bay, competi. correcto. E, e, e cos mester sali for di e ciudadano, Correcto. empresario o agricultor. Correcto. Nos ta crea e facilidadnan pa hendenan local cuminsa produci, no? Dus, anto, di berdad, nos ta tin, Bonaire Daily Fresh ta un compania cu cuminsa produci berdura, bo por mira den, den supermarketsnan. El a bai hopi bon te ku nan a disidí pa bai triplifiká nan oppervlakte, dus nan a para e produkshon awoki. Nan ta bezig traha un greenhouse tres bia mas grandi. Nan ta spera ku pa desèmber esei lo ta kla. Anto e ora laga bisa na yüni di otro aña nan lo kuminsá drenta bèk den merkado ku Den particuliere sector tin awor aki Daily Fresh ta un grandi tin mas? Sí, bon, tin, Tin chikí chikí, pero sí, tin, tin tin un Be Fresh ku tambe ta bezig, nan ta bai, mi ta spera Kuminsamentu di otro aña nan ta kuminsá konstruí nan greenhouse ku ta bira algu tambe di di 5000 vierkante meter. Nan ta bai produsí promentòn, tomati, bonchi. Esei ta nan focal point. Dus Daily Fresh ta produsí kos di blachi, dus salada etcetera. Be Fresh ta bai produsí berduranan etcetera. Nos tin, manera mi a bisa kaba, nos ta bezig ku un hende ku ta bai kria porko. Dus nos ta bezig awoki ku e design di e stalenan. Dus mi ta spera ku Nos por kuminsá desèmber ku e e trahamentu di e stal, pa otro aña tambe nos lo tin nos krio di porko. Kla den produkshon. Kla pa, si, produsiendo, si, dus mata, etcetera. Dus, dus hopi kos ta sosediendo ki naturalmente no, en ta asina grandi na produkshon ku. Nos ta bai traha un dia kisas ku kamera ta sali ku bo. Bai bishita pa nan mira tambe. Sí, tambe, lo ta bon, sí. Oyente bo ta liña. Adrian, un bon tardi. Kòrtik asina ke Adrian. Tende, pasobra mi ta tende na Kòrsou nan ta menta nòmber di Adrian masha hopi. ku nan mester di Adriaan na na Kòrsou. Anto mi ta keda puntra Adriaan tambe kuantu ta kosta un kilo di batata dushi, yambo, ku tur e frutanan ku Adriaan ta ofresé pueblo di Boneiru. Pasobra mi ta kòrda no ku pa motibu ku Adriaan a kuminsá produsí na Boneiru tin hopi ku nunka sera. Pa motibu ku Adriaan tabata bende segun saku di e pueblo. Masha danki, mi kier a tende un kontesta. E tin temponan di bo ta kompetí. Sí, korekto. Sí. Yambo No, e un bon punto, sí. Nos tabata bende nos yambonan pa tres dòler pa kilo, anto ta tin kunukeranan a bisa ku nan ke bende esun di nan pa ocho, nuebe dòler pa kilo, dus mi ta mi ta mata nan negoshi. A base di esei tambe nos a stòp di bende yambo riba mercado y nos a focus riba voedselbank, no? Dus pa pa evita e discusion. Dus Luego boso ta regala voedselbank cuminda. No, nos ta regala, nos no ta bende, nos no nos ta regala. Dus semper nos si nos ta sobra productonan cu nos no por duna na voedselbank, nos ta bende nan tur djerason. Nos ta bende berduranan di blachi, tayablad, dagoblad, nos ta bende batata dushi tambe, ya bereheina etcetera pasobra tin bia nos produccion ta hopi haltu. Pero en general nos no ta subi mercado priva pa nos no competi contra e knukeonan cu tabata reclama e dia ey cu e si ke bende pa un cen masha haltu mes pasobra ami ta haya su prijsnan ta demasiado haltu. Ami ke pa pueblo por yega na un prijs pagabel. Wak un un y no se kue prijs di Kòrsou, pasobra Kòrsou e prijs ta regulá den merkado, anto no se pone dòler su dilanti. Dus si na Kòrsou nan ta bende un yambo pa tres florin pa kilo, ami ta bende pa tres dòler pa kilo. Ja. Pa mi lubida di hasi ultimo pregunta. Slachthuis. Slachthuis un, pero un hende por draai mi lubid'é. Konta ke posnan di trai montaña. Sí. Atenshon pa nan. Sí. El a yama mi. Sí, sí. E ta berdad, e ta un di mi kosnan ku mas ku kasi kasi dos aña mi ta preparando pa nos handle, dus nos a focus promé pa pone mulina riba dje, e ta un bon pos, bon awa, pero e henter e koi di haña mulina for Argentina ta un dolor di kabes, dus awor aki nos nos ta bezig pa pone un pos solar riba dje, dus nos a purba pos solar na dos pos. Esei a bai hopi bon, resulta hopi bon. Dus awor aki na esun di Drai Montaña ta biniendo. Awor aki mi ta bezig ku e pos di Pimpin, ku Pimpina, ku a a basha den aroma, pero nos a haña di gobierno pa nos bai bore di nobo. Dus esei a a kaba net e siman aki e boramentu. Awor nos tin ku bai build up e molina bek atrobe. Dus asina tambe atrobe. Sí, hopi kos ta pasando den e mundu di di agrikultura. Gobièrnu sigur ta sosediendo LVV 100%. Danki na nan nos haña sèn èkstra, anto nos por a kuminsá por ehèmpel bora e pos di Pimpina. Nos tin un otro ku tambe nos ta bai drecha bora. Nos tin Kavula ku e baki a daña kai a kibra, tambe ta invershon di kasi 30 mil dòler algu, pero nos haña sèn di gobièrnu tambe pa esei, dus esei tambe a wòrdu uitgezet. Ponto, nan ta bai drecha baki aya tambe. Dus, dus tin hopi, hopi kos nos ta hasiendo pa drecha infrastruktura di plantashon. Mal invershon den slachthuis sigur meneer? No, no, no. E, e, wak, helaas nos, nos tin ku kumpli ku reglanan europeo, hulandes, dor ku nos ta parti di Hulanda. Nos no por zomaar mata bestia mas poi palu. Dus e, e reglanan hulandes ta eksigí ku bo mester tin un slachthuis bou normanan europeo. Ja, nos E ta rendabel? Esei ta su pregunta. No, ami ta kere ta rendabel, pero e ta un servisio duná na pueblo. Pa garantisá seguridad Pa garantisá ku bo por sigui bende bo produktonan riba merkado. Pasobra Hulanda a pone eksigensianan, si e no pasa via di slachthuis, aki rato bo no por mag di bende mas. E mes tin stèmpel di slachthuis, esei ta salubridat di pueblo, pero ta un lei Hulandes ku nan a pone imponé riba Boneiru tambe. Dus nos mester un slachthuis, si no, bo por produsí loke bo ke, pero bo no por bendé. Maurice, un mion, bo mester mira, un ora ta chiki. Sa mama masha dia. Pero mi ta kere, mi ta bin palabrá ku un un tour live, anto kisas mas ku un ora nan ta mi den papia, pa nos pa nan hendenan mira bo ku bista i eksperensiá e adelanto despues di kuater aña ku bo a bini bèk, ku bo a hasi tur e trabounan. Masha bon. Danki, forsa i bendishon pa bo. Señora, te mañana. Cu Dios. ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.